sian lo bu in biangno mitthli te he khuai ṭio hluan in kan ṭian ni te kha nutar patar sem mong mizaw dam lo tiang zong pom le cawi bu in kan zam mi te kha Nitchuah nitlak pan in chungkhar kan ṭian ni kha izan mangchia le si kho ṭung lo. Nu kan thi mi kan run in te cu lungkuai in Ho hramtu ngei lo tein kang mei a tuar mu. Ngeihchun chaw le va le khonmi ro thil vialte vutcam ah nan caan mi kha mu. Philh ni um kho hnga maw kan tukhal le hawi daw sahrang hliam bang nan rak ciammi te kha ho zadomtu ngei lo bangin nan liam zan kha ihzan mangchia siseh ka duh ee Maw kan dum le hau le cin le thlak vialte aw zei pei maw nan rak lawh dih cang hnga ee Maw kan zuatmi ṭilva zei pei maw nan lawh ee Muimu ton ṭhan um kho te hnga maw Nu kan thi mi kan run in te cu lungkuai in Oh hramtu ngei lo tein kang mei a tuar mu Ngeihchun chaw le va le khonmi ro thil vialte vutcam ah nan caan mi kha mu. Khuachin tluang dang pan in riak lang vate hluan in kan va veinak hmun ah cheukhat hna cu leidai an kan ciam ta lungrawn khir ni caan ah an bau sang lai kan tling ti lai lo Maw a nung kan Pathian Babylon saltang bang kan semnak lungrawn kan ngai tuk cang ee Rak kan zaangfah hram law a tangmi te hi cu dawtlau ti lo kan kirpi ko mu. Nu kan thi mi kan run in te cu lungkuai in ho hramtu ngei lo tein kang mei a tuar mu Ngeihchun chaw le va le khonmi ro thil vialte. Vaurawng zun thil Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. Nin chun hi February thla niriat kum thong hnih kum 23 a si. Nin chun caan tiang kan phak khawhmi Pathian thawng a si. Hi tuzan Vaurawng program hi kan theih cuahmah bantukin voidang nakin special special zong kha si lo khin phundang deuh in hman khawh i zuam kan duh. A ruang cu atu cuahmah lio ah hin atu lio cuahmah ah hin kan miphun ning in kan ram ning in kan khua ning in ralram ah kan um timi lungput he bia kan chim, khua kan ruah, kan cawlcangh cio a hau. Cucu kan duh zong duh lo zongah cu dirhmun cu kan phan. Ralram a ummi lungput in kanmah umnak cio ah khan kan ti khawh tawk cio in kan thinlung biatak tein thazaang kan rak chuah cio a hau i cucu atu lio kan dirhmun a si. Nin chun zahan hrawnghrang thawngpang kan theih atu zong hi kan theih cuahmah tu ah hin atu hi thlacam kho nih thlacamnak he fakpi in thlacamnak he atu hi kan miphun hi dirkamh a hau. Kan ralkap hna ralram a linsa taktak ralram ah an um cuahmah lio a si. I kan theih bantukin kam khat lei ah thawngpang ṭha, kam khat lei ah thawngpang chia. Kan ralkap hna nih atu ah atu i tilim operation kan ti Thlantlang lak ṭhannak, Thlantlang luh ṭhannak ding kong fakpi in tlang i taring kan au cuahmah lio ah kan ralkap hna nih hmai an kan nawr piak i hlawhtlinnak te zong kha an van hmu ti kha kan van hmuh tikah thazaang tampi a kan pek i kan tha zong a tho i kan chawva kut kan samhmi kan rak ṭan cionak kha kha alak a si lo ti kha atu ah tampi hmual nei ngai in a hung lang i kan lung ai lawm cio. Kan lung ai lawm kan ti cuahmah lio ah a sunglawi tukmi kan nunnak a liammi zong kha a rak an rak um ve i kha caah khan kan khuat lei ah ngaihchiatnak mitthli zong a luang ṭhiamṭhiam i cuticun tuarnak phun hnih he caan a hmang cuahmah mi kan si i i kan nih Vaurong cu biatak tein hi kan dothlennak thazaang a petu project a kalpitu kan si i tu Thlantlang lak ṭhannak project ah hin kan nih ramleng lei in cun chawva thazaang tampi a tuat bak i van tuat al hluahmah i van tuat kha hau mi si caah tuzan zong ah hin a kan zohmi paohpaoh nih midang nih an rak kan zoh cio nak hnga ding zong khan share rak kan tuah piak cio law cucun a kan zohmi zong nih hin zahan hrawnghrang zong minung tampi nih chawva kut na van samh cang i rak kan zoh sawh sawh hlau i zoh sawh caan a si lo atu hi. Cuticun kan caan kan program hi kan hmang hna lai i zeihlan cem ah tuzan cu hika hin Pu Mawi nih mah nih a herh a ṭha a ti ning in hi kan ralkap an nunnak an kan liamtak caan ah hin upat peknak caan tawite kan van hmang tawn i cute zong cu amah nih amah kan hruai hmasa lai i cu khawh cun amah nih rem a ṭha ti ning khan kan caan kan program kha kan kalpi te lai te lai i amah kut ah caan ka van chanh. Dr. Bawi ka lawm. Hmasa bik ah tuzaan ah Vaurawng team hna le hika GTRO lei in a kan hruaitu hna cun hika kan pa Reverend uh, Reverend Dr. Nancy Pa Cung Lian Hup kan sinah an rak i tel kho. I tu lio i tlang kan au cuahmah mi hopoh nih kan theih i a biapi taktak i atu nai ah Dr. Bawi Uk nih a chim cang bantukin tuzaan ah hin lawmhnak he zeimazat ngaihchiatnak he zeimazat cun atu lio caan ah hin thinphang thlalau zong in zeimazat kan um i kan dirhmun kan sining kha a thlum he a kha he a thak he aa cawh ti bantuk dirhmun kan si. Kan miphun nih kan dothlennak ah Pathian kan i bochan, Pathian nih a kan umpi. Nihin ni tiang Pathian lamhruainak in hmai ah kan kal cuahmah i a bik in tuzaan zong Pathian nih caan ṭha caan sunglawi a kan pek ṭhan i kan miphun ca thlacamnak neih kho ding in le miphun le ram nih luatnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah tu bantukin vaurawng nih tlangaunak caan ṭha zong Pathian a kan pek ṭhan. Pathian a min ka thangṭhat. A rak kan zohtu mipi vialte kan miphun dothlennak ah zaanfa te thazaang nan chuah ca zongah kan i lawm. Kan in upat hna, kan in bochanmi hna nan si ti kha hawihlan te ah van chim ta ka duh. Atu cu miphun le ram ca nunnak a rak pemi hna upat peknak kan tuah lai i kan muko kha kan tum khawh lo caah muko tum loin hika hin Mathiar salut ka au lai. Mathiar salut ka au tikah a rak kan zohtu mipi zong siseh hika vaurawng tlang a rak ṭhumi kan dihlak in kan orhlei kut kha kan kehlei ṭang ah kan bek lai i caan zeimawzat keimah nih salut dawng ka tuah tiang kha dai tein ram le miphun caah nunnak a rak thap cangmi hna upat peknak kan nei lai. Cu dih hnu cun program pakhat hnu pakhat in caan hmannak kan nei ṭhan lai. Kan dihlak tein timhtuahnak nei hna usih law Matthew salut ka au lai. Matthew salut! Salut! Dong! Siahcun kan caan, kan program kan hon thok lai i atu cu hawihlan te ah ram le miphun caah le nihin ni i thawngpang chia kan theihmi vialte chungin Pathian nih luatnak damnak a kan pek khawh nakhnga ding caah le Pathian sinah lung kan tonmi cungah lunglawmhnak chimnak caan in program kan van hmang lai. Kain kan pastor Reverend Dr. Cung Lian Hup Nancy pa caan kan van pek ta rih lai. Pakhatnak ah tuchun Vaurawng ah biachimnak caan ṭha nih ka pek caah nan sinah tampi kai lawm ti kha chim ka duh. Zanzan i Reverend M. Thawng Kam a chimmi kha si. Tutan kan dothlennak caah hin Vaurawng nih hin thil tampi nan ṭuan i nanmah pumpak in ral nan do lo nain raldohnak field ah nan um ve ti kha kan hmuh caah Vaurawng nan cungah kan i lawm ngaingai. Zanchiar te ngol loin hi nan ṭhut khawhmi hrimhrim hi mipi caah thazaang nganpi a si ti kha cucu a tawinak tein vaurawng cung lunglawmhnak kha van chim ka duh. A pahnihnak ah tuchun kan miphun caah nunnak a pemi aa thang cungah khan kan i lawm tuk ti kha chim ka duh. Nunnak pek thih kha ziah kan i lawmh tiah nan ti men hnga. Hihi caan caan ah cun nunnak pek hi kan duh na loin ei hat caan hi a um ve rua tiah ka ruah. Nizan ti ni te ah khan CBC USA nih Bible College kan tuah ko hnga maw tiah Bible College tuahnak ding consultation Indianapolis ah kan tuah i cu ahcun CBC USA kan president Rolin Reverend Rolin Van Bik nih a chimmi pakhat cu Mirang holh in a van chim hmasami cu dah a si tiah cun casualty timi le spirituality timi le resurrection hi ai fonh lo ahcun Khrihfa kan sinak hmual hi cak kho lo a ti. Bawi Jesuh Khrih nih vailam cung i casualty a tonmi hi hi thlarau thlarau thazaang i kan i lak lo ahcun thawhṭhannak timi hi sullam a ngei lo tiah a ti. Le cucaah cun tuzaan zong ah hin chim ka duhmi cu kan mi kan thi ko nain kan fapa kan ralkap kan ralbawi a thi ko nain khakha kannih nih thazaang i kan i lak hi a hau ngaingai tiah ka ruah. Cu thazaang i kan i lak tikah khan hmual a ngei. Pastor ka si caah Baibal caan ka van chim ko lai. Phungchimtu cauk chungah kan hmuhmi cu Thihnak nih na ngaih cu chiatter ko hmanh sehlaw na lungthin a harter lai tiah a ti. Cucaah cun kan ngaih a chiatter, kan mithmai a chiatter ko nain kan lungthin a har awk a si. Kan miphun caah nunnak a pemi an um ahcun kanmah zong hi tuchun ah hin pek caan a si ko rua tiah ka ruah. A hnu ah sau deuh in ka van chim te lai i atu ah thil tawite thil thil hmete a si ko nain kan zapi cah thazaang si hnga maw timi tawite chim ka duh. Kan khua Bethel Creek ah hin sianginn sang ah a rak ummi Tial Iap nu le pa hi an um ve. Tial Iap nu le pa hi annih cu rian an ṭuan kho ti lo. anmah pa-iap te nih an cawmmi hna, an fale pa-iap te nih an cawmmi hna a si. Thantlang an lak le Min Aung Hlaing nih hi tluk i kan ram a tuaitam le a kan hrawhhral a kan khangh le a kan thahmi hi an lung a rawk tuk le cu mi cawmchom i si ko mi fale cawmchom i si ko mi cu an hmuhmi te kha an khon le kan hnu lei lio ah zahnih an rak thawh cang. Cucu tar nih an thawhmi mu. Cu hnu ah an ruat le pa nu le pa nih khan an celh hoi lo le dok naite ah khan zanga an thawh ṭhan. GTRO ah kan kuat. Cun a um makha GTRO i zanga kan van kuat khawh bak ah khan nan theih ko la. Nizan naite ah operation surgery ai tuahmi Reverend Thong Ling Mual Hlun nih thongkhat a van thawh kha. Khakha zei ruangah dah a si ti ahcun an lungfah tuk khi si. An ngeih hlei a si hrimhrim lo. An ngeih hlei si hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw an lung a fak tuk le zeite tal a tuah kho hnga maw tiah sa thong ling hna nih thongkhat thawh cu pa iap nu le pa hna nih zanga thawh cu tuchun ah pa iap nu le pa cu ka va leng hna le an timi cu e Thantlang hi ti ti um hi zeitin tlai si ne hnga ti le e kha ralkap hna nih dawkaw atu kha kan ralkap pawl nih dawkaw palik sakhan hna an lak an ti cu kan ti le ah Thantlang caah cun ti le dollar 100 an ka pek ṭhan i ka van in hmuhsak hna, ka van in kua rih hna lo. Tuzan ah kan kuat hna lai. Tar an si, kum 70 cung an si, rian an ṭuan ti lo nain hihi an van thawh ko. Cucu kan thazaang si kho hnga maw ti ka ruat. Cucaah cun Pu Mawi na van ka fialmi tawi tein ka van chim hmasa la le a herhmi um si le ka van chim ta la, ka van chim nolh te la. Hihi tuchun i kan miphun caah Thantlang laknak caah nunnak a liammi, nunnak a kan liampiakmi aa thang upat peknak caah payap nu le pa nih dollar 100 an van thawh ti kha nan sinah ma cucu a hmasa bik ah langhter ka duh i cucu pin kha pin kha cu upat peknak si rih selaw kha hnu kha a herh sining in ka van chim ṭhan te lai. Pu Mawi kai lawm, cu vial cun si rih ko seh. Thlacamnak van kan neih piak hmasa law atu ram le miphun atu ralhrang kut in kan ralkap hna an luat khawh nak hnga ding ca le herh na ti ning in. Eh kha thla kan cam hna lai. Bawipa kan Pathian, kan hnulei kum hnih lio ah kanmah Lai holh in ralhrang tiah kan auh i ralhrang hruaitu bik Min Aung Hlaing nih kan ram chung minung vialte thah le nawn in uknak lak ai tim i Bawipa, Karen, Kachin, Kawl, Zakhain thlu loin a kan thah i kan inn a kan khangh i a kan duah pinah a bik in kannih Thantlang khua hna cu kan pastor Saya Biak Kolh meithal in an kah i a kutdong an khiah i an tan i a kutdong hrolh an lak hnu ah Thantlang khua dihlak cu an khangh cang i tuchun ni tiang hi umnak ngei loin ralzam in a vakvaimi hna kenkip lo ah Mizoram tiang an phan i an vakvai. Cu lungfah tuk ahcun sianginn a kai cuahmah mi, BA kai cuahmah mi, MA kai cuahmah mi, PhD a kai cuahmah mi siangngakchia hna nih hi ralhrang doh ding in an i tim ve i Bawipa cuticun a kenkip lo ah ralkap bu tete an um. Cu ralkap bu tete nih cun ralhrang cu an doh lengmang i CNA hruainak in siseh, CDF hruainak in siseh, an do lengmang i tuchun ah cun Thantlang khua thlanglei palik sakhan tiang zong an lak ti thawng kan theih. Kan ralkap Bawino Aa Thang nih a nunnak a kan liampiak. Zeitluk in dah kan ngaihchiat i zeitluk in dah kan lung a rawh. Kan miphun caah nunnak a liammi hi an tlawm ti lo. Bawipa hi na kan hmuhpiak hrimhrim ti hi kan zumh. Kan Pathian harnak loin teinak hi a um kho tawn lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih Calvary tlang thih loin khamhnak a chuak kho lo. Cucaah maw Bawipa tutan ah Aa Thang nih a nunnak a kan liamtak nain hihi kan caah teinak a si lai ti kan zumh. Thazaang caah kan thazaang laknak hrampi ah van hmang ko. Hi ralhrang hna tei khawhnak dingah kan fa kan nau le mino tete ralkap hna nih zan khuadei tein an kah hna i cuticun thlanglei palik len cu an lak cang. Thaizing tuchun tuzan hin cun ralhrang nih vanlawng zong an kah nolh ko hna lai ti hi kan zumh i Bawipa chaklei a ummi phungki ciong i a ummi pawl zong nih hin kan kah nolh ko hna lai ti zong kan zumh. Nunnak liam ti loin Thantlang ah kan luh khawh nakhnga, thisen luang ti loin ralhrang hi kan tei khawh nakhnga, thisen luang ti loin Bawipa democracy kan hmuh khawh nakhnga, nangmah tu nih kan umpi law tuzan zongah vaurawng in tlang au kan i tim. Caan caan ah cun kan lung zur tuk i kan tha ba tuk i kan ngaih a chia tuk i chim lo le chim lo zong kan chim sual lai ti kan phang. Bawipa kan chim sual ahcun kan ngaithiam. Kan lung a zur tuk ruang le Bawipa hi ralhrang kut in luat kan duh tuk ruangah a si. Bawipa tuzan zong hi a kan thihtakmi aa thang upatnak kan pek bantukin a tangmi kan ralkap nunnak liam ti loin hi ralhrang kan tei khawh nakhnga le Thantlang khua kan luh khawh nakhnga Bawipa nangmah nih kan umpi law tuzan i kan i ceih dingmi vialte te le kan chim dingmi vialte zong hi nangmah nih thlaw kan chuahpiak law pakhat cio zong nih kan lungzurnak hi kan ngaihchiatnak hi Bawipa kan chaw le kan van kan langhter khawh nakhnga tuzan kan i ceihmainak cu nang nih thlaw kan chuahpiak ko tiin kan Bawipa Jesuh Khrih min bochan in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm. Uh, tuzan hi kan chim lengmang chai in zan dang he aa dannak thil tampi a um. Cucu thawngpang nan theihmi kan theihmi cio nih a thlen a dantermi a si. Tuzaan ah rak kan zohtu mipi vialte Thantlang thawngpang a theitu nan si. Atu lio ah atu lio zongah hetchet tiah jet fighter in a kenkip lo kahnak a um ti kha thawngthar a thang pengmi kha a si. Asinain Pathian nih cu chungin a kan khamh khawh nakhnga ding caah kanmah le umnak hmunhma cio in kan miphun dothlennak caah ahohmanh innchungkhur khar kan dihlak in thlacam daithlang lo kha a biapi taktak. Pathian nih a kan humzual i a kan bawmh i a kan ṭanpi ahcun kan ral nih hin a kan tei hrim lai lo ti kha kannih kan zumhnak a si. Cucaah cun tuzaan ah rak kan zohtu mipi vialte Thantlang lak ṭhannak cah tiah tlangtar in tlang kan au tikah biatak tein hetchet tiah ramchung lei ah kan ralkap pawl zong hetchet tiah an cawlcang i cu ve bantuk in ralhrang pawl zong nih biatak thlak tein hetchet tiah an kan hetchet tiah an kah ṭhan hna timi thawng kha kan hon theihmi kha a si. Le cucaah cun tuzaan hin update a herhmi tete tlamtling deuh zong in hika GTRO lei in a kan hruaitu hna zong nih a herhmi tete update zong an van kan pek ṭhan te lai i tuzaan ah rak kan zohtu mipi vialte nan kutsap dingin kan in nawl hna. A bikin Thantlang peng a simi 50 tal, 20 30 tal, 100 200 tal kan dihlak in Thantlang peng fa a simi paohpaoh GTRO ah ka pek ko, kanmah khua ka pek ko timi kha i rinh si hlah seh. Hika hrimhrim ah hin nan rak pek i kan lung aa rualnak hmunkhat te kan ṭanṭinak a langhnak hnga ding caah tlang kan aunak ah hin kan aw awkhat a chuah khawhnak langhnak ding caah rak tho hrimhrim uh ti kha van in nawl ta hna ka duh. Le cu caah atu cu kan program kan van kalpi lai. Tu zan ah hika hin kan dihlak dongtu dingin biakku ka van sawm lai i hlasa dingin caan ka van pek ta lai. Chikkhat te hika hin slide ṭhet ni pu ṭhet ni CNF CNA lei i chim relnak nawl ngeitu zong atu hi a mui kan van hmuh. Kan i lawm taktak. Pu ṭhet kan i lawm. Hello. Pu Ṭhet kha van kan mute piak ta lo zaangfah tein. Mm. Oh. Eh, seh law ka hin ka van in don viar hna atu i ka rak sak dingmi hi rallian doh caan a si ti si lai i lungkhat in rallian doh caan a si ti si lai i hi hla kan rak sak karlak ah hin mi tampi nih a nan ngeihchiah chawva te zong kha kutsam khawh ṭhan rak i zuam cun a bikin arfi bor te zong kha philh lo tein tuzaan cu a thar hlan te bak in khan kan van request ṭhan ko hna. Na music aw. Mak ngai te lo kan rep than ko ne. Te te. Zei ma cha zei ma cha an music a rock tawn e tawn e. Ani ready ready ko zong ah hin. Kan ram le kan miphun ni paralṭha le nu ralṭha cu kan he. Ram caah thi ngam mi lawng si loin ram ca min ngam mi kan he. A chim le a rel lawng in si loin nunnak ai petu kan he. Hodah kan lai kan ram caah nu nih thlarha bawi ve mi si ve ṭung i hawi nih ram caah harsatnak phunkip tuar in an ṭuan lio an zohtu lawng nan si cun ram thei le par kan tikah mi hmai na kha te lai maw ṭha tein ruat hmanh. Nehemiah bang in kan ram a remtu nusal pasal ṭha kan herh. Sining le dirhmun chuahtak in ram har satnak hrawm ngamtu kan herh. Mah le si khawh tawk cio in kan ram ca lungrual in ṭuan caan a si. Aho rin lo in tho cang usih. Nu nih thlarha bawi ve mi si ve ṭung i hawi nih ram caah harsatnak phunkip tuar in an ṭuan lio ah an zohtu lawng an si cun ram thei le par kan tikah mi hmaan na kha pe lai maw ṭha tein ruat hmanh. Thantlang lak ṭhan a dumi paoh nih tuzaan ah hla ka sak karlak ah khan ngeihchiah chawva tampi in kan rak tho ṭhan hna lai. Cun arfi bor te zong kha pek rak kan philh hlah u. Kehasi bang in mi ralchia si lo Pathian fa Joshua bang in zumhnak in ralṭha thimmi zathum bang hmai ah fong chinchin usih. Na khan ti dor le na thisen dor cu rammi hna i thinlung ah zimui rim thaw bik mi khi an luang. Nu nih thlarha bawi ve mi si ve ṭung i hawi nih ram caah harsatnak phunkip tuar in an ṭuan lio ah an zohtu lawng an si cun ram thei le par kan tikah mi hmai na kha te lai maw ṭha tein ruat hmanh. Mah thangṭhat kawl in miaktu le hlawktu a ṭuanmi rian a si lo. Peng le tlang le khua caah ṭuan si lo, rampi ca ṭuanmi nan si. Holh ṭanh caan si lo, peng ṭanh caan si lo, party ṭanh caan a si lo. Lungkhat in ral. caan a si. Nu nih thlarha pawi ve mi si ve ṭung i hawi nih ram caah harsatnak phunkip tuar in an ṭuan lio ah an sautu lawng nan si cun ram thei le par kan ti kan mi hmai na kha te lai maw ṭha tein ruat hmanh Nu nih thlarha pawi ve mi si ve ṭung i hawi nih ram caah harsatnak phunkip tuar in an ṭuan lio ah an sautu lawng an si cun ram thei le par kan tika mi hmai na kha te lai maw ṭha tein ruat hmanh kan tika mi hmai na kha te lai maw ṭha tein ruat hmanh. Kai lawm pu mawi. Kan i lawm tuk biak ku. Asiahcun kan caan kan van lanh than lai i tuzaan hi hawi hlan ah puṭhek van sawm ka duh nain a line hi hawi hlan deuh te puṭhek hi update pe ding kan van sawm ta lai i zeicahtiah cun atu hi an nih Camp Victoria lei cu zeihmanh chim awk a ṭha lomi dirhmun ah an dir ca khan caan van neih lio te le a line ṭhat lio te ah hin ka van auh hmasa lai. Puṭhat tuzaan na van kan telpi ko caah kan i lawm. Mipi vialte zong nih na hmurka theih lai hi kan i ngaih dih. Hi atu ah nan konglam nan sining chim awk a ṭhami vial mipi theih awk a ṭhami vial update tuah dingin ka van in sawm i cu pinah na siaherhmi zong mipi sinah na van chim kho. Caan nangmah kut chung kan van pek. He tampi ka lawm. Tuifiang khan vun chim ko lai i zan suimilam pakua in Thantlang khua chung ummi ralhrang le palik pawl hmunkhat an umnak palik sakhan kan ti lai cu cucu kan nau le nih CNA nih minung 30 hrawng in. Tu kha a line tlau ko lo maw colh in. Si, a line hong tlau. Si. Uh, ani hi an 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 umnak hi si a van i thuh deuhnak tete khan van ṭhut dirnak si caah khan thingtang le veitang si caah khan van tlamtling lo kho men. Cucaah cun a tlamtling lio tete atu ah caan pek khawh kan van i zuam lai i hika hin GTRO lei in kan secretary kha Pu Van Hlei Thang ka van sawm ta lai i amah nih update a theih tawk tuah a herhmi van tuah seh cun mipi sinah chim a duhmi tuzaan ah chimnak caan kan van pek lai. Nangmah caan seh Pu Van. Pu Mawi kai lawm tuk. Pu Ṭhet a luh tikah cun ka ngol lai i mah ca amah kha van pe ta te ko law te. A hmasa bik ah kan biak Pathian cungah lunglawmh chim ka duh. Cun ka zawn ah vaurawng kan nu le kan far le kan pa le vialte nan cungah lunglawmh tawinak kan chim ka duh timi kha hmasa cem ah van si ko seh la. A pakhatnak ah nawl kan van duh komi hna cu tutan i a kan zohmi vialte nan kan zoh pah zong nan thinlung thlacamnak in rak kan bawm hram ko. Atu chim awk ṭha lomi ralkap cozah nih vanlawng in mipi ralkap hrial loin kan kah cuahmah a si. Hmunhma kha cu chim a ṭhat lo caah maw? Cu ruang zei kan ti hnga thla kan campi ko. Atu hi thawngpang dai lo kan si. Hmun kip ka kip zong in a um. Cu ruang cun zei kan ti hnga hi ti van chim a ṭhat lo caan thla tu nan ṭhut hmun nan zoh bu te zong in thla rak kan campi ko ti kha van nawl kan duh ko hna. Cun a hleice in tutan hi dothlennak ah nunnak a pemi vialte kan ralkap vialte a zawn hin GTRO min zong upatnak kan pek hna i ral a do cuahmah mi vialte kan ralkap vialte zong ka hin GTRO min upatnak pek hna. Cun ramleng in tuchun ni tiang dongcat lo tein a kan dirpitu kan nu le kan pa, kan far le kan nau le vialte zong GTRO min in upatnak kan in pek hna timi kha chim ka duh. Sisehlaw a pakhatnak ah ka zawn in nawlnak bantukin van thawk ka duhmi cu tuten operation hi ni 40 renglo a kal cangmi si. Hi chungah hin online zongah thawngpang zong nan thei lem lai lo. A ruang cu ka zawn nawl kan in duh ko mi hna cu video siseh, hmanthlak siseh, a tam lengluang neihmi hi a tam tuk. Innchung khurkhar te khin zohter kho hna usih law kan in duh tuk ve ko hna. Amah belte raltuknak ah information rang tuk kan chuahter le tam tuk kan chuahter ah hin a theih cu a nuam na tein ke kan ralkap pawl ca nunnak ca hin a him ve lo ca hin zei kan ti hnga rak kan thei thiam law hiti kan van langhter lomi si. Nikhat khat khua in siseh, biaknak in siseh, hmunkhat kan i tonnak kot ka kharnak um tikah cun hi bantuk tete document kan neihmi vialte hi ṭha tein piah khawh le hmuhter khawh zong kan in zuam te hna lai timi kha chim ka van duh. Cun a pakhat ka van nolh duhmi cu tilim operation timi te chim ka duh. Nizan zongah kan kan pa le le seh kan far le zong nih an chim len. Zei ruangah thla tilim ti hi kan i thim ti ahcun tilim sia he minung nih amah sinin nunnak tampi a cawngmi zong kan si, a fimmi zong si. Tilim cu pakhat te zeitluk hmanh in ai sik tikah a rawhral tik zongah hin zeithla tuah ti cun a kir ṭhan i amah lawng ramtang ah ai cong ai cong rawl ai cong ai cong ka tha za cang a ti bak ah a ra ṭhan i a sungh a sunghmi pa bak kha a chalan i cuticun a ṭhuami si. Cu ruang nohsoh zong a duh lo i hmai i nawrmi bak si. Le tuten ka zawn i Thantlang kahdohnak nan theih bantukin hmunkhat te ah CNA le CDF hmunkhat tein an tukmi ral a si ti kha pakhat chim ka van duh. Dawh deuh van chim ahcun pa fa bak nih an pa fa bak in hi camp hi an lakmi si timi te kha chim ka van duh. A dang detail kha cu kan van chim lem lai lo. Online zong ah tuan deuh pi a tar zong he kan thinlung cun kan duh ko natein a ruang cu khi bantuk kan tarmi nih khin zeithla langhter ti cun atu nan hmuh bantukin ka van chim bang khan vanlawng in hmunkip kakip atu he mipi ti lo ralkap ti lo ramtang ti lo na kan ṭhuat thluahmah. Cu ruangah cun kan himnak kha a si lo. Nai Thantlang ah nihnih a rauh i a kan thlakmi kha nan theih chemical weapon bak si cu kha kha a kan thlak le a rim zong hi celh ding si lo khatluk tiang khan a kan tuah cu le kha tikah zeithla chuahter ti ahcun hmanthlak tete le video kan tarmi tete ke mipi kan ca information a ṭhat rualrual ko nain kan umnak kan pek bak hna si cu khi like kan ralkap kan dawt taktak ko hna si ahcun anmah nih a kan thanh lomi cu lenglei in cun zei kan ti hnga thanh lo hi i zuam ko hna usih timi hi nawl kan duh ko hna. A herhnak tu ahcun anmah nih a za cang ti a kan thanhmi te tu khi cu i hrawm kho ko hna usih law zum ko hna usih. Atu nan hmuh bantukin tuchun zongah nunnak liammi an um, ai khawngmi kan um. Cu ruangah cun zei kan ti hnga ṭanpi ko hna sih, ṭangrual ko hna sih ti a chim ka van duh. Cun Thantlang CDF lei kap in tawi deuh tein van chim ka duhmi cu hi operation ca hin kumpi in kan rak i tim. Kan i timhnak ah kan ralkap zong kan thi. Ramleng zong in kan tlung. A herhmi thil vialte hmunkip kakip ah kan chuah ve. Ka zawn i a ṭhumi vialte, a kan zohtu vialte nih ceilak na kan bawmh. A million tluk deng dih bakin hi project he a kal ve mi si. Tutan ah kan hnulei kai tar tilim nan hmuh bantukin nohsoh kan ralkap nih an i tim ti lo. Kan nih chan ahcun hi bantuk ralkap uknak chia hi dih cikcek ko cang seh an ti. Cu ruangah an nunnak an ngeihmi pakhat te zong hi risk bakin nohsoh ai tim ti lomi an si. Hi ral kan tuknak ah ka zawn ah kan vau rong i kan pale zong nih an timi cu a hma a fak bik nakin kan thok ahcun duhsah in kan choi thluahmah lai. Kha kha kan i bawm thluahmah lai. Cu ruangah cun zei kan ti hnga tuten ahhin nan kut fak piin rak samh ko u, i bawm ko hna usih timi kha chim ka van duh i kan pa le CNA zong kan daihtlanh awk an ṭha lo. Cun CDF zong hi kan daihtlanh awk ṭha lo. Kanmah tu nih a cuai thlai zia thiam in bawm ko hna usih, dirpi ko hna usih. Online tu in direct tuk in chim a rem lomi tete kha um tawn caah khan zei kan ti hnga hi bantuk cun rak kan theithiam hrat ko amah belte zoh nan duh theih nan duhmi nu ah cu hruaitu upa an um i khakha contact khawh kan si hal khawh kan si awm tawk cu zei paoh kan in chim hna lai a hlei cin a donghnak a van kawm ko ning law nih hnu tu ah biahalnak um hna ahcun cun kan chim te lai i thlacamnak tu in zaangfah tein i bawm ko hna usih timi pakhatnak cu ka bia ka van dihter tampi kai lawm. Kan i lawm tuk Pu Van Hlei Thang. Pu Van Hlei Thang hi GTRO i chungṭuan ṭuan cuahmah liomi a si i amah hi Canada Calgary ah ummi a si. I ramchung zong nih kan i bochan takmi a si i caan nih hnu ah kan van zoh ṭhan lai i halawk tete a ummi kan i hal ṭhan te lai. Pu Ṭhet nangmah van peh ko law na line ṭhet lio te ah nangmah bia van kan van ngai ta rih ko lai. Ka line vun tla le rak kan theithiam mu law. Tui fiang tein ka vun chimh ko lai. Nizan nazi pakua in ralhrang le palik an umnak nan theih dih ko lai. Thantlang palik sakhan kan ti cu nazi pakua in deilei pakhat pahnih tiang fale CNA nih an lut hnawh hna. A hnulei CDF Thantlang zong nih drone kan bawmh bawmh nak cu an va lut. Si, a line ṭha lo, a line ṭha lo. E, zeiti awk ṭha, a line ṭhat deuh tikah caan kan van pek ṭhan ko lai. Tuzaan hi hawi hlan ah bia kan van ngai lai i tuzaan hi hla zong hla ṭha ṭha kan ngai lai i. A van lut ṭhan. Okay kha. Mui lang lo in ka vun chim ko lai o. Oh, mui lang lo in chim ko ku ṭhet. Oh, no fiang deuh ah. Cun ṭha. Hi. Nizan pakua in deilei pahnih tiang Thantlang sakhan kan lut hnawh kan nau le CNA nih sakha si kan lak kho kan ti lai Pathian thawng in. Cu hnu ah pawngkam a ummi ralhrang an umnak Thwe Zung kan ti tawnmi Thwe Zung hi kan kan theihnak ah Thantlang ralhrang i duhtlai hmu tawnnak ti kha si. Annih khi an va lut hnawh hoi le an ning cu an rak um ti lo. Le an hriam hi 40 phei kha kan lak kho. Hiti ruahnak ahcun sawm kan lak tikah palik sakhan ah hin 40 hrawng cu palik he ralhrang he an um lai cu thei khawh si. Deilei kha a ruak kha ten kan zoh tikah ni ni sin in hmuh kan tuah. A ruak kha pali kan hmuh le a dang pawl hi an zam rua. Sinain kakip an zam le cucu tu hi kan kawl lio cu si ko. Cu hnu dei jet fighter tu tiang hi cun pali cu a ra cang. Tu hrawng te kha lunglel rei khi a vun thlak ti kha kan theih i atu hi Hakha in Thantlang lei kha motor pathum in an ra i cucu kha zong kha tha tein khamh kho hau. CNF CNA cu nu le pa ti bantuk CDF in na kan ti bantuk a kan ti bantuk in kan nih hi ralhrang i a hmai bik ah lungkhar zong siseh timi zong siseh ka tin khan kan thu i hi zong hi ral hi zeidah kan lawh te lai ti cu chim khawh si rih lo. Cu hnu ah atu Matupi lei in Byuha lei in a rak kaimi Rezua le Matupi kar kan cu Rezua hi aa naih deuh cuka zong cu an i lio cu si le kan nau le zong zeimaw zat tam hat ti lei pawl khi kan thlah i duhmi cu ka kip in khin atu hi ral hi kan doh cuahmah ko. Zei paoh si ah ralhrang nih mei a kan khangh mi. Na aw na mute, a van i mute, na line nih a mute, na line a van tlak caah a van mute rua. Capo van sai pah cun or dok dok in a kan tuah le he. Atu mi zong ramleng mi zong nih camnak he ramchung um nih kan umnak hi tha ten i ruat cio i nawl ka duhmi hna cu tu hrawng hi cu CNA zong siseh TF zong siseh khua chung khi buk lo in a him deuh deuhnak mipi himnak caah ti bantuk hi hmunhma hi lak cio khi a ṭha. Cu lo cu khuate lei zong khi a phomh sawsawh dih lai i khakha mipi caah tlawmpal te ṭihnung deuh cucu a si i khuachung kha um rih lo ding. Hmunhma dang ah ṭha tein hmun khuar i kan mipi tu kha feng kanmah zong i ralring cuti kan lah ṭha zeipaoh siseh law rak ṭang ko u. Tuilo hi cu amah bu e amah phoih si e ti kha um lo. Phun rian si tikah Chin miphun mi vialte nan rian cio kan rian cio i ṭuan cio ko usih. Lungrualnak hi kan tei ti kham zum ngamnak he ṭangṭi ko usih timi hi toi fiang tein chim ka duhmi cu si ti ka lawm. Kan i lawm tuk Pu Ṭhet na line ṭhat lo buin na van kan chimh khawhmi na kan ruah khawhmi vial cungah kan i lawm i a tling ngai ko kan theih duhmi na sinin kan theih herhmi kan theih duhmi kan van theih khawh ko kan i lawm line a ṭhat i caan ṭha hna um rih sile a herh ning in biahal biaruahnak zong kan van nei ṭhan te lai i Pu Ṭhet Ni nih a kan chim bantukin hika GTRO kan secretary zong nih chim bantuk atu lio ah Thantlang khuachung lawng si loin ka dang hmun dang zong ah hechet tiah ral i kahnak a kah a kenkip lo i kah ding kha a fiangmi kha si i kah cuahmah ding kha a si. Cucaah cun kan ral dohnak ah hin CNF CNA kan ralkap hna siseh CDF kan ralkap hna siseh daithlan awk an ṭhat lo zia ramleng ah ummi mipi um sawh awk kan ṭhat lo zia cu hlan hna an tam deuh i kan ṭan a herh zia kha kan van i fiang ngaingai mi kha si. Asiahcun a kan zohtu mipi vialte atu tiang i chaw le va nan rak pekmi update kan van tuah ta lai. I Australia lei kan thok lai. Hello, sister lo. Pu Lal Bitian Khampat. Film operation ca dollar 100. Min chim lo Brisbane in dollar 200. Cun Vaurawng Sport Team Melbourne nichuah lei in dollar 3200. Pu Lal Ceu Salen Perth Australia dollar 100. Peng Zathang Tlangrua Brisbane in dollar 100. Rung Lian Thang Bungkhua Brisbane in dollar 50. Van Hu Lian Lungding Perth ummi sinin dollar 100. Pi Sui Tawi Lungler dollar 100. Pu Lian Hmung Leitak sakhan lawmhpinak caah dollar 100. Pu Ngun Hmun Thang Adelaide Farrawn dollar 100. Pu Ceu Lian Thang Aibur CNA mithi tuarpinak caah dollar 100. Pu Lian Cin Thang Aibur dollar 100. Pu Bawi Hrin Hmunlipi Brisbane khuasa dollar 100. Pu Peng Thang Hriangkhan Melbourne dollar 100. Mah vial hi atu tiang update ka tuah khawhmi si. Petu vialte nan dihlak cung kan i lawm tuk. Cun Vaurawng Sport Team Melbourne nih an thawhmi kha Vaurawng Sport nak kha thlachiar te a thotu an si i khakha Vaurawng nih a herhnak zawn te ah khan hman a si ṭhiamṭhiam ko ti kha ka van in langhter. Vaurawng Sport Team nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Petu thotu vialte nan dihlak cung kan i lawm tuk. Kha Pu Mawi kai lawm. Kan i lawm tuk Pu Van. Update na kan pekmi ngaih nuam. Pu Alec update nei maw? Ah, an celh ti lo le tlawmpal cun van i thok cang he. Okay. An ra thluahmah la. An ra thluahmah la. Pu Biak Nawl Thantlang peng Thau khuami Milwaukee ummi si ani hi a ṭang taktak mi si Khrihfabu hrimhrim in ṭang taktak mi Khrihfabu khan si mu. Amah pumpak zong ṭang pengmi Khrihfabu zong ṭangmi khan si. Dollar 100 Reverend Phun Ceu keimah ka pastor a khua cu Leitak si. Dollar 50 kha tuzan ah an van thawhmi si. Thank you. Kan i lawm. Kan i lawm tuk. Siah cun hika hin Pu Thawng nangmah pek dingmi um lai maw? Tampi nain Dr. Bawi nih khan van rel selaw rem awk um mi um si le ka van rempi ti lai. Hello. Siseh, asiah cun update tu van ngai ta phot ko su law. Dr. Bawi nangmah seh van rel thluahmah hnik. Oh, tu lio kan zial hi A rel har tuk le khat le khat le zoh chi viar hau le. Kan i ve ah har ngai tu hi ka update thiam lo le ka buai khim ngai. Le zei hlan cem ah zanlei ah khan ka min a min chim a siang deuh ṭung lo le min chim ka duh a ka hiar tuk nain a thin a linh bak in lin ai lawm pah a thin hang pah keimah hi CNA CNF bak ka si ve a ti. Lai pasal ṭha Hakha pasal ṭha ai ti le dollar 1000 van thawh kut bek ta hna usih mu. Na min chim ko ning ka ti le ka hauh len nan a duh ṭung lo le tiok ṭha lo ka vial lawng kan Washington DC Lai pasal ṭha rak ti ko ne ti le vei lai Washington DC Lai pasal ṭha le dollar 1000 van thawh cem atu hi Thantlang operation ca hin le vei ai lawm pah thinhang pah ngaihchia pah lung fak pah mu ai cawh dih feeling dihlak te khan a van thawhmi si. Cun tuna tuna i dollar 1000 ka ti mi ka van tar mi kha van sui uk thau a si i ani voi tampi amah pu pumak tanga tampi van thawhmi si cang mah mi tu dan van thawhmi kha an an van van i Pu Thawng Cin Cinzah, Val Dawt Bik Lian, Pu Van Duh Lian Cinzah, Pu Ca Nawl, Pu Joseph Za Thang, cucun Pu oh, Pu Joseph Za Thang le Pu Biak Hlei Thang, Pu Ram Uk Lian, anmah in van thawh an van thawh mi si. Kut dawr 1000 kan ti mi kut van biak piak ta ri si mu. Kan lawm. Le ka Sang Lian Thu Thangzang dollar 500 kut biak ta ri khu si 500 cu mu kut kan bang 500 te kut bang phu bak mi si. Ani zong Khat cu bek bek na siang lo ti 500 cung lawng ma na siang. A dang cu an cik pa te kan bek tam tu kan biang peng la kan kut fak. Hello, hello. Reverend Dr. Thawng Lian Mual Hlun dollar 200 ani hi a dam lo bu zong hin a lung thul bak lo mi tu a dam lo thawng kan theih tha zong kan cam piak vau rong ah hin thazaang kan pe cemtu kan pa taktak khat si kan i lawm tuk. Siang Ling lang ka van rel thluahmah cang ko lai ka theih mi tampi ri lai tu hin ruang cu ka zoh cawk lo le Siang Ling Thangzang dollar 100 Thalian Hmung Thalian Hmung a van i nolh lengmang cang mi si dollar 100 Chum Mang dollar 100 Johan Peng dollar 100 Ngun Lian Thang Hriphi dollar 100 Z Van Ling dollar 50 Bawi Ram Cuan Tlanglo dollar 100 Tial Cung Family Vomkua dollar 100 Lal Biak Mitlen ummi dollar 100 Van Voi Hum Family Zangtlang dollar 100 Mong Mang Hlei Zing Lungcawi dollar 50 Reverend Ngun Kham dollar 200 Thomas Thang dollar 100 Dawt Hnem Chin Vanzang dollar 100 Ram Thang dollar 100 Lian Ceu Ralpial dollar 100 Ram Uk Thleng Sihmuh dollar 200 Pa Van dollar 50 Kip Vung Thang lawmhpinak a ti dollar 200 zan ah kan 1000 a thawh cang Kim Buk nih hi mu zan 1000 a thawh cang tu 200 lawmhpinak te van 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 chap than mi si Phun Sang dollar 100 Cung Cem Belhar dollar 100 Tluang Cung Mang Lungler dollar 100 Uk Bawi Thawng dollar 100 Khua Thang Thangzang E dollar 50 an zong van van i nolh lian cang mi si Tin Lian Thang Thang Aw dollar 100 Van Kham Hrang Lung Sur Ngen dollar 100 Pu Thang Tling family dollar 200 Lal Bik Saikah dollar 100 Peng Uk dollar 100 Tial Iap Pa atuna i Reverend Dr. Cung Lian van chimmi kha si dollar 100 Uk Peng dollar 100 Van Thil Hum dollar 100 Duh Thang Tlanglo dollar 50 Tawk Thang Tlangrua dollar 100 Biak Hmung 120 Van Zalian Thau dollar 200 Ram Ṭhio dollar 100 Van Ro Thang dollar 100 Tumtling Thantlang dollar 100 Ngun Hup Lian family Tlangkhua dollar 100 Ceu Hmung Zokhua dollar 100 Fung Cung dollar 100 Siang Thang 50 Hrang Hei Salen dollar 100 Thasui Hnem Bangla Sang dollar 100 Pu Lian dollar 100 Ni Thang Sia Khel dollar 100 Rung Ceu 150 Thadu Congma Thadu hi zan chiar te nai hrawng hrang van thawh pengmi si. Mangvel Ceu, Tlangrua, dollar 100 ani zong hi zan chiar te van thawhmi si. James Cung Lian Thang family, Ruakhua, dollar 50. Ni Thang, Ruakhua, dollar 100. Biak Lian, Lunghnam, ani zong hi van thawh pengmi si. Dollar 100 zan chiar te. Chabi, Ngaphai te, dollar 50. Ceu Hmun, dollar 100. Tin Peng, dollar 100. Rial Hnin Thang, Congthia, dollar 100. Pi Ṭhatin Hnem, Fungkah, dollar 400. Awng Tin, dollar 100. Van Nun Cung, dollar 100. Ngun Lian, dollar 50. A dang zong um rih ko nain vei van khawmh suat deuh hau le ka rau tuk sual la. Kha vial kha van si ve kut bengnak he a dik ca khan lawmhnak van langhter rih hna usih. Si. Pahnih te kha na van kan ram piak te la le ka zong ka rak chingchiah lai i Rungceu kha a khua kha Zabung salai cun Ngunchum min in a lutmi kha Hrangtling family Thangzang an salai timi te kha kan van chingchiah ko lai kan van chingchiah ko lai e timi te kha. Ka Pu Mawi mah caan si ko. Van rel thluahmah rih ulaw ti kha ka duh ko nain Dr. Boy kha. Van rel rih ko la ka van khom suat ta la cu lo cun. Oh van khom suan ta rih a vai hnih na. A lut thluahmah ko tu he. Hong lut thluahmah ko. Oh. Okay. Si luh ding si a luh lo ahcun kan palh tuk lai. A luh a luh ding hrim si luh lo kan palh tuk lai. Canada lei hi ka van thanh ve lai i atu hi Canada lei hi cu tu zan in i thok lai i thaizan kip zan ni cu pi zan hrawng niruk zan hrawng hi a bu bu i rak luh hi si. Cucaah cun atu a rak lut chungmi ka van thanh lai. Vancouver in Pu Run Cung dollar 100 cun Pu Za Lian dollar 100 Ottawa i ummi Pi Sui Tlem dollar 200, Pi Van Cer dollar 200 kha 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 atu tiang i Canada lei in an van rawnmi si payback piak hna si kan i lawm taktak. Canada ram ah ummi mipi nan dihlak van in thanh ṭhan hna ka duh ko. Tutan Thantlang peng a simi hrimhrim nan min van theih lo ding hi anih hnu ah a pe lomi update tuah tik i nan min i tel ding kha a ṭha lo. Cucaah tutan hi tluk i Thantlang i kan ralkap hna i pattak te hatchet ti Thantlang laknak ca i an i zuammi hi zoh sawh hna hlah usih rak tho ve u minung 100 hrawng tal nih cun tutan ah cun pe kho ve usih law cucu Thantlang peng a simi hrimhrim nih cun rak tlolh hrim hlah u ti kha van in cah ta hna Canada ram chung ummi kha van in record hna ka duh ko. Cu vial cu van seh law kan van thanh ve ṭhan thluahmah ding in khan khan van kal ta rih usih. Asia cu atu cu hika hin tu zan ah hin Genevieve Sui kan van sawm hmasa ta lai i Kawl holh in anih hi a van chim lai i Thantlang laknak kong he pehtlai in Kawl holh in a van chim ta lai i cu khawh cun program dang ah caan kan van kalpi lai. Oh, hello, Pu Mawi. Caan na ka pe la ka lawm. Se Kawl holh in vun chim ding si ko na tein khan Vaurawng ah ka vun ṭhun ah a sau tuk le vaurawng ah cun Lai holh lawng ka holh peng tikah khan Kawl holh khi ka vun tlau deuhmi kha ka lo pah. So Lai holh in ka vun chim ko lai. Lai holh ka Kawl holh in vun chim ding ka sia ram ti lo. Le ka chimmi kha a tlamtling lomi word a um sual tik lawngah khan Kawl holh khi ka vun ṭheh pah chih ti la. Le tuzan ah vaurawng ah biachim ding caan na ka pe ca ka lawm tuk e tlawmpal te zong bia zong saupi ka chim lo na a sau tuk cang le tlawmpal te zong ah ka nervous pah. Natein tuzan ah zei kong he pehtlai in chim ka van duh ta si cun saupi cu ka chim lai lo ke hi ka holh zong a ran tikah khan minute 5 chungah cun a dih ko lai le ka holh a rang zong khan a ruah a zia rak ka thiam piak ko law. Kei hi tu hi kanmah kan bu nih tuahmi my lecture my education timi hi ka kai lio se class lakin maw ka kai lio se mah kha le an kan cawnpiakmi chungah zeidah um ti cun deep thinking timi kong khi a um. So deep thinking timi hi cun Lai holh van chim ahcun khua fakpi ruat timi khi si. Khua fakpi ruatmi nih khan zei khua fakpi kan ruatmi nih khan zei thil dah a cangter timi ah khan upama pakhat ka van chim duhmi cu atu motor kan i citmi taya um cu mu. Taya khi a hlan lio ah a rak sertu pa hi John Dunlop timi pa kha si. So a rak ser lio ah khin hlan lio ah khan cun takhan taya khi metal in um lai le a cung ti ah khan taya te kha an bu lai le takhan a kal ko lai na tiin khan a sin a rak ti lo. Le voikhat cu mah John Dunlop timi nih khan mah taya ah khan thli vun rawn i thli vun rawn tikah khan a hak chinchin i a hak chinchin a kal kho lai timi kha a rak hmuh. Mah mah atu motor kan i citmi taya bantuk khi a rak hmuh. Mah kha a rak hmuh tikah mah idea a ngah tikah khan aho paoh nih khan a mi cu a si kho lai lo, mah thli cungah cun mah motor a nganpi a van um cun thli khi a puak la lo maw, zei la lo maw ti khin khi a idea khi an rak an rak fonh dongmi khi an tam ngai. Le natein mah amah nih khan takhan khua fakpi a rak ruat i mah taya kong khi ṭha tein khua fakpi a rak ruat i a rak ser tikah khan atu tan ah khan motor khi kan cit kho i zalong tein khi kan kal kho, motor khi ṭha tein kan cit kho cu mu. So mi hi zei ruang dah zei ruang dah takhan au mi hmuh a ngah ti si cun amah nih khua ṭha tein ṭha tein a ruat i khua khi fak pin a rak ruat caah khan a si. So atu dothlennak zong ah khan ka van chim duhmi cu kan mipi dihlak te hi khua fakpi kan ruat tuk lo rua. Ya ti-cun khua fakpi ṭha tein khua khi ṭha tein kan ruat si ahcun mah khua fakpi kan ruatmi nih khan teinak khi an kan hmuhter ko la ti khan keimah nih ka zumh. Ya ti-cun um, uh, hi kan ram hi uh, atu hi kum hnih chung mu kum hnih chung uh, uknak an kan lak tikah khan uknak an kan lak an kan lak cang le mi Aung Hlaing te lei kan van zoh tikah khan anmah hi kum 70 chung mu kum 70 chung mah uh, kan kan ram khi an lak i chawva zong tampi an nei, tangka bak khi a billion a billion tangka tampi an nei cu mu. Natein kum hnih chung ana an van lut an van lak ko natein atu tiang hi uknak taktak khi an lak kho rih lomi khi khua fakpi ruat usih. Mah tluk tangka an nei ko hmanh sehlaw kanmah kum hnih chungah kanmah mipi nih he le chete varong ah tlang kan au he ti CBC USA pawl nih bu kip ah kan kal i tangka tho te khan kan ti i kan kan lung kan lung tho khua fakpi a ruatmi pawl nih khan a tangka khi tho usih tiin dollar a thong thong in kan thawh le mah mah mipi mah mipi tlawmpal te nih kan thawhmi tangka ti cu me ang ngai ti he tahchun khan cun anmah an neimi tangka he tahchun khan cun zeihmanh cu a va si hlah lo. Natein mah te khan khua fakpi kan ruat i tangka kan thawhmi te nih khan me ang lai nih khan zeitik hmanh atu tiang khi kum hnih chung kum hnih chung a leng cang an kan tei kho rih lo. Mi hi ṭha tein khua ruat ding si. Ya ti cun um, an kan tei kho mah tluk tangka tampi an nei ko hmanh ah an kan tei kho rih lo ah khan cun kanmah nih kan tei khawh ding dingmi hi lam khi tampi a um timi khi kan thei khawhmi si. Le a bikin kan nih hi Khrihfa kan si, Pathian fa, Pathian fa ka si, Pathian fa le kan si. Bible ca chung kan zoh tikah David nih ral a do tikah khan amah sinah khan ahodah a ṭang Pathian a ṭang ruangah amah nih amah nih a neih a neih a dang khua leng amah riantu kan ti lai cu mu riantu pawl hi a ṭhawng ṭhawng in an ṭhawng tuk ko hmanh sehlaw amah lei ah a ṭangtu khi Pathian si caah Pathian nih teinak a pek i Israel amah ram a uk chung vialte cu teinak khi a hmuh pengmi khi si. Ka chim duhmi cu mah bantuk zumhnak le khua fakpi ruatnak nih khan teinak an kan hmuhter lai timi khi tuzan ah kha vun chim vun chim kha ka van duhmi kha si i atu Thantlang Thantlang kong zongah hin khua fakpi kan ruah kha khua fakpi kan ruah ahcun tangka he sian loin kan um la lo. Atu tan ah chawva tuzan zongah mah tuzan hnih chung si cang kutsammi pawl khi zakhat zahnih tlawm bik 50 khi nan thawh le thong khat thong hnih thong thum tiang hna khi a thawmi nan um. Anmah pawl khi ṭha tein va hal hna u. Zei ruang dah tangka te khan an thawh ti khi cun khua fakpi an ruat ruangah an si. Khua fakpi an ruat tikah khan keimah nih tangka ka thawh lo cun khi atu tan kan ral ah hi tuk in nunnak pakhat te a neimi hmanh nih khan nunnak a pek i ral an do lio ah hika hmun ah Pathian nih hika ram ah a kan umter i a kan umter i chawva in kan kan ṭhawng paoh cun kan taksa kan nun paoh cun tangka cu kan kawl khawh rih ko lai. Mah caah khan tangka cu thawh ding si ko, kan ram teinak ding ca cun tangka cu thawh ding si ko ti bantuk ruahnak le mah mah bantuk ruahnak khi khua fakpi an an ruat ruangah khan si timi kha keimah nih ka hmuh ning khi si. Le kanmah zong hika hmun ah vauruang kan ṭhu i kum hnih chung kan ṭhu peng ko. A caan caan ah khin kan ṭhu lo kan ṭhu duh lo caan zong khi a rak um ko. Natein khua fakpi ka rak ruat ṭhan tikah khan mah nih khan an kan teiter ṭhan. Ah ṭhut lo nak ṭhut lo duhnak thinlung zong khi an kan teiter ṭhan. Mah caah khan atu nai um Dunlop nih tire invention a rak tuah lio ah he metal nih khan a rit tukmi nih khan mah thli kha a vun a vun a vun nemh ahcun a puak lo ma mah tuk a ruahmi pawl khi zei bantuk minung dah nan lo ti si cun he mah tluk Min Aung Hlaing kum som kum 70 cu an lak cang ke atu tiang an tei bal atu tiang hman khi kan mah vialte zong kan rak doh cang ko i kan tei kho lai lo mah bantuk a ruahmi minung khi nan si lai ti khin keimah nih khin ka hmuh. Mah ca khan tuzan ah ka van chim duhmi cu U le nau hna khua tampi van ruat u sih. Atu tangka a thawhmi pawl hi an nei tuk ruangah tangka khi a hlei a hlei in an nei tuk ruangah an thawhmi kha si lo. Khua fakpi an ruat an ruat i mah khua fakpi an ruatmi nih khan anmah tangka nei le nei lo khi ta khan an ruat zei kan ti la an kherter ti loin khan khua fakpi an ruatmi nih khan teinak kan hmu lai timi ruahchannak nganpi nih khan an thinlung kha an tei i mah nih khan tangka khi an thawhtermi kha si khan process tein kalmi si mu le mah caah khan ka chim duhmi cu u le nau hna khua fakpi ruat u si law kan ram caah khan mah nakin chawva in kutsam khawh i zuam cio hna u sih. Atutan ah Thantlang kan laknak zongah khan ni 40 chung ral kahdohnak an um cang. Ṭha tein khua kan ruat ahcun kan nau le pawl kan nau le pawl hi hi kanmah chan ah khan cun hi kum 70 chung an kan an kan uk cang i kanmah chan ah cun a dih cang ko seh timi ruahnak in an nunnak an nunnak pakhat te lawng an neimi kha siang siang bu tein ral an do lio ah hin nang le keimah nih khan cun chawva kutsamh timi hi cu chawva timi hi cu kan nun paoh kan nun paoh i chiamai i a ṭha paoh ahcun kan kawl khawh ṭhanmi chawva si tikah khan khua fakpi mah ti khan khua fakpi ruat buin khan tangka thawh cio usih. Atu tan ah tangka nan thawhmi nan dihlak cung zongah khan lunglawmhnak tampi ka van kan nei le a donghnak ah cun kan kanmah lei ah a ṭangtu hi Pathian si caah khan Pathian nih khan teinak kan pek hrimhrim lai timi hi timi ruahchannak le zumhnak in khan hmainawl chih bu in khua fakpi ruat bu in ral do ṭi hna usih. Zei kan ti lai ral ral donak ah ummi kan ralkap pawl nih khan cun an an thazaang le an nunnak he ral an do lio ah hika hmun in ramthumnak ah ummi kan nih nih khan cun chawva in ral do ṭi hna usih timi kha van chim ta ka van ummi kha si. Ka palh sualmi um cun rak ka ngaithiam ko law mah bia kha ka van chim khomi siseh Pu Mawi ka lawm. Kan i lawm tuk je. Si. Tuzaan hi nangmah kha kan in request mi na si. Kan i lawm taktak tha tuk in na van chim. I a si ahcun Sung Sung nih hla in a van kan dangh ta lai i hla kan van ngai lai cu khawh cun biahalnak le biaruahnak tete ah khan thawngpang tete update kan van i pe ṭhan lai. Sung Sung seh. Hello. Hello, no kan Nihin ni caan ah hlasaknak caan ṭha caan sunglawi taktak ka hmuh caah Pathian ka thangṭhat. U Genevieve nih chimmi kha ka uar tuk. U Genevieve zong lai holh thiam chin lengmang le lai holh thiam chi khawhnak cun fawi taktak ani hi ruahnak cu ṭha bak cu mu ṭha bak le kha bantuk khan fluently khan lai holh kha vun chim caah khan thazaang tampi zong kha kan pek le U Genevieve na cungah ka lawm tuk na thiam tuk chim timi kha vun chim ta ka duh. Nihin ni caan ka sak dingmi hla cu kan kilven lai ti a si. Kan ram Pathian nih thluachuah an kan pekmi ram dawh taktak te hi kilven hi kan rian si, chanchuah hi kan rian si ko timi te kha a si thazaang la ding in kan sawm hna. Sinak Lairam dawh kan zuan zawn ah e kan. Mm. Kan i lawm tuk Sung Sung. Na va na lai na phei i na catial mi Israel ralkap kum thum a ṭuanmi pa he bia nan i ruahnak kong zong kha mi tampi nih an rel i ṭha an ti tuk na catialmi kha. I caan kan neih thaizan maw caan van lawng kang tikah atu je bantuk in khan caan kan in pek lai i tu kha kha chimnak ding in khan rak i timtuah ve law kha na catialmi kha mipi tampi nih an rel i a ṭha an ti tuk ti kha van nolh ka duh keimah zong ṭha ka ti tuk. Kan i lawm tuk. Siseh hika hin cuti a si si ahcun tuzaan hi minute fundraise kan tuah caah khan kanmah lei kap zong kha minute pahnih pathum tete kha hi kan pucung te hi ka van sawm ta lai la cu khawh in cun pucung te nih a van chim khawh khan ka pa nan si pa kan van sawm ṭhan lai cu khawh cun hika hin DTRO lei in update kan hrelhmi tete le herhmi i halnak le vei te kha kan van neih ṭhan te lai pucung te nangmah seh. Hello kha Pu Mawi tampi kai lawm ei. Si tuzaan he tuchun tuzaan he lunglawmhnak mitthli le ngaihchiatnak mitthli an luangpi timi kha tuzaan ah hin a hong si rua tiah ka ruah le zeicah kan ti si ahcun khattelei kam ah teinak kan hmuh ni a si. Sihmanhsehlaw khattelei kam ah kan nunnak zong a liam ve ni a si caah khan a pahnih in mitthli a luang ti kha van chim hmasa ka duh i i tawitein van chim ko ning law tuzaan ah mipi a kan zohmi dihlak tuzaan ah hin vaurawng ah kan ṭhu hna i minute panga ah bia cu kan chim ko lai. Nazi pakhat pahnih te kan ṭhu ko i kan umnak hmun cio in zaangdam in kan rak i zoh cio hna nain hi caan lio ah hin kan miphun ralkap hna zeitindah an dirhmun a si ti khi kan mitthlam a van cuang chih tawn selaw ti kha van chim ka duh. Zeicahtiah cu annih cu atu ah hin 24 hours bakin suimilam 24 chung dinh caan nei lo bakin atu ah hin sentry an i cong peng. Sentry i congh lawng hmanh si loin ral an do, ral an doh lawng hmanh si loin atu ah hin jet fighter nih zeitik ah dah bom a thlak lai i kan nunnak zeitik ah dah a dih lai ti bantuk hngak in atu hi an um cuahmah lio kha si. Cun nifatin te kum zeizat dah kum hnih kan kal cang. Hiti an tuan an re theihnak vialte hi kan mipi nih hin kan thei ko kan ti nain kan thinlung taktak nih a thei hnga maw ti hi tuzaan ah van i hal cio ṭhan hna usih law. Hika hin kan farle zong nih an van chim lengmang bantukin hi tluk rethei in kan miphun chanhchuah dingah nunnak an pek i caan vialte an pek lio i retheih vialte an i ham lio ah kannih hna nih tu bantuk ah hin kan ti khawh tawk te chaw le va te tal hi cu kut rak samh hrimhrim ko hna usih ti te kha cute cu van in sawm ta hna ka duh i cun tawiten van chim ding si cah khan tu zan ah hin kan ralkap kan bawino a simi Aa Thang nih nunnak a liam tikah lung a fak celh ding a si lo i atu bantukin kan miphun ralkap hna an nun a liam tikah hin a konglam tawite amah nih a nun lio te ah ca ṭialmi pakhat te kha kan mipi zong nih van thei usih law ti kha ka van duh ngai le kei cu an caṭialmi le an nehnang tete ka zoh ah hin ka thinlung nih a celh ve tawn lo i tuzan ah hika hin a nun lio te ah ca ṭial ta mi te zeithla si ti si ahcun thisen tampi luan hnu lawngah kan ram thlen ding a si ahcun ka thisen hi luang ve cang ko seh tiah ca ṭial ta. I tuzan ah tuchun ah van chim ka duhmi cu anih cu Aa Thang hi kan miphun ah kan paralṭha kan bawino kan i naihmi si i tuzan ah hin a biakam bantuk te le ai tinh bantuk tein kan miphun thlennak ding luatnak ding caah a thisen luang ve cang ko seh tiah a saduhthah kha tuchun tuzan ah hin a tlinh bak ti kha van chim ka duh i kan miphun dihlak te nih upatnak kan pek i a cungah hin kan i lawm tuk hringhran ti kha tuzan zong van chim ka duh i atu bantukin kan thisen hmanh luang ve cang ko seh an ti lio ah tuchun tuzan ah kan miphun dihlak khua ruat hna usih. Tuzan ah Genevieve nih a chim bantukin thuk deuh le fak deuh in khua ruat hram ko hna usih. Kan chawva cucaah cun tutan kan dothlennak hrimhrim kan tei khawh nakhnga atu bantukin an thisen a luanmi hi a sawsawh in zoh hna hlah usih ti te kha cute cu van chim ta ṭhan ka duh. Cun a pathumnak te a tawite van chim ka duhmi cu atu bantuk i hmunkhat te ah nunnak thap in ralhrang an doh lio caan ah mipi a lenglei a rak cuan tawntu nih khan a herh lomi bia kan rak chim tawn hna i chim ko si ahcun a cheu nih CNF nih an tei e, CDF nih an tei e ti bantuk kha hmunkhat te ah ral an do ṭi, hnu le hmai in an i dawi peng, pa le fa bantukin rian an ṭuan ṭi komi kha a herh lomi cheukhat minung nih khan Khattelei ṭang khattelei ṭang bantukin bia kan chimmi vialte hi i ralring hram hna usih. Atu bantuk i thinlung ruahnak ṭhawn an herh tuk lio caan ah kha bantuk tete nih khan thachiatnak tampi a chuah caah khan atu bantuk i ral an doh lio ah hin hmunkhat te ah kar an hlang ṭi an do ṭi ko timi theih bu tein biachim holh rel zongah an pahnih tein thazaang pek le ruahnak pek le bia ṭha ṭha comment ṭha ṭha pek zong i zuam hram hna usih. A si lomi bia le hla hi chim i ralring hram hna usih ti te zong kha ralrinnak le ruahnak van i cheuh pah in cute cu ka van chim khawhmi siseh law tuzan ah nunnak a liammi ai hliamkhuaimi kan ralkap vialte hna nan cungah hin Bawipa nih lam in hruai hna seh law thihnak a tongmi kan miphun ca nunnak a liammi chungkhar vialte Bawipa nih in hnem ko hna seh ti te kha a donghnak van chim ta ka duhmi si. Pu Mawi tampi kai lawm. Kan i lawm tuk Pu Cung te. Siseh update pahnih thar ka van nei la ka van tuah ta lai la cu khawh cun ka pa kha ka van sawm lai i Pu Alvit Ceu Edmonton ah ummi dollar 100 Pi Lal Cer Lian kanmah kan pastor nupi dollar 100 Thantlang lak ṭhannak ca an van i tel ve. Kan i lawm tuk pei van bengh piak hna usih. Kan i lawm taktak. A pe tawn lengmang mi kha an si rih i pe bal lomi pek caan a cu. A si ahcun hika hin biahal ding deuh i record duh deuh mi hna kan neih sual ah ka pa nan si pa kha kan van focus deuh lai i hmai kan van hoi deuh lai i Pu Thawng nangmah seh hal na duhmi le veimi chimter na duhmi um si ahcun caan ka van in pek ta lai. Si, cuti si ahcun van biahal si lo van chimter ka van duhmi tu ka van request la aw kan pa. Oh, ah, siang ah, mah kha si ko si ko okay. In siseh. Ah, paya. Ka una sipa tin van au ning lo tha deuh la da ka ti tluang deuh la da ka ti. Nga ko nga ko. Ka pa nan sipa na kan ku nan sipa he ka uar deuh. Ma kha kha. Na van na ziak deuh rua tiah ka ruah le ku nan sipa ti van ning lo. Eh, tawi tein vaya van request ka duhmi cu tuzan ah mipi a kan zohtu vialte hi bia va kan cah piak hna ti ka duhmi cu kan miphun ning ralram ah kan um i a duh zong a duh lo zong ah hi ral dohnak ah a kut a samh hau. Maw cucu request ka van i tuah. Cun atu Pu Ṭhet nih a bang kan chim cang ko i Thlantlang Thantlang palik le ralkap thlanglei kam an umnak an sakhan kan lakpiak hna i hi chungah ai lawmmi nih an kut van samh hna seh. Cun kan ralkap hliamtuarmi le nunnak a peimi hna caah ngaihchiatnak ca zongah an kut van sam hna seh timi pathum bantuk phun khan request ka van i tuah duhmi si. Ai khat ai phone viar la dah ka ti na request vialte ka ai phone viar. Ai phone viar, ai phone viar. Ma cu la na pakhat te ka van chim ta la kan hlasa pawl hi van van uar ta hna ka van duh eh. Hlan lio kan mah chan ah hin cun ti hlasa pawl hi an rak i dawh rua lo. Ai dawh lu mi paoh hi na aw ṭha la dah kan ti ti tlangval pawl nih kan rak ti tawn hna cu. Tu chan ni cu hlasa vialte hi an i dawh viar cu hi biapi bi kan vau rong an um ruang a si hnga maw ka ti. Zoh na dawh viar cu. Cun Genevieve zong kha khatluk in biachim thiam la ti ka ruat lo kha ti na chim thiam ding ah khan cun evangelist tuan ko hme ze ma kha za ngai ko kha te kha tha ngai la ka ti. Lunglawmhnak kha capo van van chim pa tha le mu. Tu kha suk suk zong kha biachim nan in fial la le kha zong kha tha tein van chim le evangelist nan tuan la khi atu nan ho tha thai la lo cho tlo pa cho a dong te le evangelist le ka pa mer kha tha la da ka ti do ngai le me mu ka van uar ngai hna ti ka chim ka do. A ve u thong na ka hal mi kha tin ka van chim la o. U u tat timi kan nei kan Lai holh ah hin mu. Zei ruang ah dah kan u tat hna ti ahcun kan dawt hna caah a si. Nupi ka ṭhit lio ah hin pakhat hna chung hi kan sawm hna lo le Hakha in kan kal tak cu Thlantlang ah nan sinu ka ṭhit lio ah hin zeicahdah kan an kal ti ahcun an kan uṭanh an kan dawt tuk le hi hna nih hin cun an kan sawm awk a si ti an ruahmi kha kan sawm hna lo le an kan kaltak bak le uṭanh hi dawt ruangah a si. Kei tu zan hin mi ka uṭanh ngai cu ka dawt ruang hna mu hi tluk in Thantlang mipi kan tuar ko mi zei ruangah dah phaisa an thawh ve lo ti ka uṭanh bak ko hna. Cun tuzan cu lunglawmhnak lei kal ko usih law mu atu i aa thang thihnak kong lei ka cu kal ti loin lunglawmhnak lei kal ko usih law. Atu ah thlanglei lai thlanglei sakhan an lak. Le hi lunglawmhnak zong ah hin thawh awk a si ka ti. Kei cu tin ka ruah kan nu le zong ah ka chim. Thantlang kan lak hmasa la. Kan lak khawh bak in Hakha kan i ṭhial la. Thantlang a dih in cun Hakha kan i ṭhial la ka ti ko. CNA pawl zong hi kei cu ka thei lo raltuk kong ka thei lo le mu sinain hiti ka lung ah hin CNA pawl zong hi zei khoika raltuk ding an nei lo cu an lak dingmi cu Thantlang le Hakha si ko ka ti ko. Falam a va tuk le Falam nih an duh hna lo eh nan kan tuk an ti an ing puang Tidim le kal cu chin chin si cu aw le kan nih kan tuk dingmi cu Thantlang kan lak la a lak fawi te fawn lai hi pahnihnak kha kan lak la kai ti ko. Thantlang lak khawh Hakha zong he a har la lo. Kawlram lei in a rak kai dingmi ralkap an um ti lo. Cu caah cun Thantlang laknak Hakha laknak ah thawh bak ding si. Atu tan ni a thawh lomi hi kan in uhṭanh hna, kan in dawt ruang hna a si. Le nikhat khat ah cun biachim ni um te la, luatlet ni um te la, kha tikah khan ziah nang kha tikhan na um tiah kan in ti te ko hna la. Na cu cun tutan hi tawi tein u thawng na na van ci mi kha u ti ka van uar le mu nangmah zong kha u thawng van ti ve ko ne pu thawng tinak cu u thawng ti tha deuh rua ka ti le mu. Na ka hal mi tawi tein kan leh la. Tutan ni kan thawh lo ah hin cun thawh caan zong um ti la lo ah. Min Aung Hlaing kan tei hin cun thawh caan zong um ti la lo. Kan khua kan ram ca ti zong um ti la lo. Mah inn chungkhar inn saknak ah kan buai cang la le inn hmun kong taza kan i cuainak ah kan buai cang la le thawh caan zong um ti la lo. Atu na i Genevieve chimmi kha hmaan tuk cu na dam ah cun phaisa cu na hmuh ko la cu. Phaisa cu a kawl cu fawi te a hman dui dawh har deuh cu. A hmannak kha a hmanmi te na hman lo ahcun leiba tor na ngei la. Cu nakin cun Thantlang laknak kan tho ko sih. Keimah zong ka ngei ruang ah si lo. Atu nai i sa thong ling ka van chim le zan a van thawh kha. Maka kha a zawt buin dawh thawh cu operation ai tuah buin surgery si buin dawh a thawh cu hi amin hi chia tuk nain aw zapi nih an theih ko mi va si le cancer si buin dawh thawh cu cancer si lomi nang te kei te na nih torin thawh ding dawkaw kan si cu cancer simi hmanh nih thong khat a thawh ahcun a si lomi nih thong thum kan thawh awk si. Cucu kan hmai ah a kal cangmi kan u le nih ṭha tein lam an kan hmuhsak ko mi. Cucaah cun hihi kei cucu ka ruah ko. Vei Zophei, Lautu, Miram, Senthang, Hakha, Thantlang kan rian cu pakhatnak Thantlang lak, pahnihnak Hakha lak si. A dang khin nan va ti kho la lo. Tidim zong an ti kho la lo, Kankaw zong kan ti kho la lo. Hi pahnih tel hi cu kan phaisa an la bak ko si ti kha kei ka ti ning si ko. Le tuzan hi sa vei nih vei Dr. Bawi Uk Thang nih kan nu lei ah khan a kan chimh le Vaurawng hi a kan zohmi zat ceu hi cu vei biachim biachimtu ngaihnak hin nungak pawl hlasak kha an rak ngai deuh ati le Laitlang lei bang kha cu mu tuzan cu Sung Sung nih sak la tuzan cu Genevieve nih sak la atu cu Iang Liang nih sak la ti khi an i chim ati cu vei te khin Viber te khin an i chim ati le cucaah cun kei ka biachim cu cu vial si ko selaw nungak hlasak ngai duhmi hna kha ka donh sual tuk hna la le vei cucaah cun donghnak ah pahnih chim ka chim la kan kan in uhṭan hna he kan in dawt ruang hna si tho rih lomi pawl a pahnihnak kan rian tam um lo Hakha Thlantlang kan lak dengmang cang kan lak dih bak kan Hakha kan lak la cucu si ko cucaah cun tho ko u drone caw ko usih atu kha meithal 40 zun di 40 lak cang kha ka kha phaisa tampi man si kha zun 40 khan Hakha kan lak khawh te ko la ti kha tawinak tein chim ka duh mi si le hal nan ka duh si le ka hal te u kai lawm. Te kan i lawm. Pu Thawng na lung tling tuk maw? Si kan i lawm taktak. Caan caan um tikah zan dang ah kim ani ka nolh te la a bia ka. Ah si si si. A rak kan zohtu mipi tu zan kan thil thuam hi nan thinlung ah zeitin dak nan rak ruah cio. Comment pakhat ka van rel mi ah khan kei hi ZRA hi vei pawl deuh si lai si ti a mak lo pawl deuh khi na lo an ka ti ZRA ralkap. Pu Van hi kanmah nih cun Kawl ralhrang i sen hnih hrawng set ci tlaimi mu media lei information a tlaimi a lo he nih an i lo tiah kan ti lai. A cheukhat nih cun CNF a lo nan ti le Pu Ṭhet he cu an i lo lo ngai. Le midang hi zeitin dak biak ku hna, yang yang hna, Dr. Bawi hna, Pu Thawng hi cu a liang ah a bo um lo le zeidak na man lawhter hnga ani hi cu vei si ko seh. CDF ralbawi si ko seh, CDF ralbawi. Ti phun ka si le Pu Alec hi zoh law ani hi waro fit thawng hrang a thu i a min hrum phun phai pe ding phun um. Cuti kan si le Pu Cung te hi Vaurawng i kan MP aa cuhmi phun pa kan kuzale a ti hrawng hrang khi si. Tikhan tuzan kha nan rak luh hlan ah han min tete kan van i phaw pah hna le biak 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 ku hi cu training saya siseh la a rem ko lai Betty nih a nawl cawn te lai hmailei ah kan seh se khate khavial kha van siseh law tuzan i kan thil thuam hruk ning kan vei ning kan style lo ngai a ruah zia kan thiam o asia cun update tuah kha biapi tuk Australia lei update na van nei than maw? Siseh, Pu John Lian le chungkhar hmunhalh Melbourne khuasa dollar 200. Cun Pu Tuan Thawng Bungkhua Brisbane Australia khuasa dollar 100. Pu Bawi Lian Thawng Hriangkhan Melbourne dollar 100 cucu update ka tuah khawh mi si. Pu Mawi ka lawm e. Kan i lawm. A dang pualek zeitin na ti dong? Update ka nei. Nain van chim awk um lo. Nang hi cu na van kan lau ter thun. Rang rang si cun ka pawng la kan perh bak na rang sin. Van chim awk um lo mi kha update si te. Ah chim awk um lo mi kha update. Kei zong cuti update ngai ngai ve ko hi. Ah update ah hin Dr. Boy le Pu Thawng an van i bawm theo le Dr. Boy hi na van ti kho maw? Na van ti pah lo ah khan cun neh hnu ah khan a tam tuk lai. Si Pu Van kha zan ah khan a thawh ding na beisei nawn mi a tho lo mi min cizin na rel na rel te la ka ti le ke zong a thawh ding in kan beisei mi a tho lo mi pawl cazin kha tuzan cu tlawmpal cu kan update te la kan ti le tu hi vei a rit bak in ka ri tu hi ka tial cawk lo tu hi i din ka hau ka kut dong hi tu hi ai ka viar tu hi ka tial cawk bak lo ta ka tial la ka ti le ka tial cawk lo le cun poinak cu na ki a thotu zel a hong luhnak le a thotu taktak min kha ai dan lengmang caah khan kha ka zohnak ah khan ka mit zong a cei viar cang ka ka a pahnih zoh hau lengmang le cu ahcun ka van i palh pah lengmang la le nanmah tu nih khan ti nan thawmi te kha comment ah khan van tial pah u law kha kha thei cio u sih i porhlawtnak si lo lungrual a hau ṭanrual a hau le kan thawh cio timi nih khin hmual a neihter tuk a ṭhawnter tuk hna. Cucaah cun atu bantuk caan hi cu kan dihlak tein hi kan cawl caan bak si. Ahohmanh khi i ngan lo bakin hrelhmi nei loin kan min hi ai ṭial ding khi a si i nihin bantuk nihin chun bantuk lawmhnak thawng zong kan thei, ngaihchiatnak thawng zong kan thei, kan thin zong a phang, kan ning zong a ṭi, cucun a lawmh zong kan i lawm, cucun kan ngaih zong a chia, kan lung zong a fak, cucun kan kan tha zong tho fawn le ai cawh dih tu an mu. Kan feeling kan khansa chiat ai cawh dih le zin dak nan um cio nan si cio ko lai tiah tu kan dirhmun cu khua a ruat ik pak mi cu tunai Genevi chim bantuk khan khua a ruat ik pak mi cu nan si dih ko lai. Cucaah le cucaah cun tuzan ah hin cun kha vialte a tlang a kawmtu cu tangka van tho 50 zakhat te cu ramleng ummi cu kan neih lo hmanh ah khin kha van ka cawi ta tuzan cu thawh lo khawh si lo ti i naihniam cem ummi kha hal hna u law an in coih ko hna la. An coih lo mi hrimhrim an um lai lo. Cucaah cun kan neih lo hmanh ah kan pawngkam mi nih khin an kan coih la le an kan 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 thawh khawh ko la. Ziah cun a caan si. Atu ah thawngpang kan theih cuahmah, vanlawng thawng cungah thang cuahmah. Tulai pu pu nih van chim cangmi si ko. Ani tuzan hi ngai te cun zan hmanh ai hngilh thiam ding kan si lo. Thaizing rian a ṭuan lo ding hi tuzan cu hi zan khuadei thla hmanh cam ding khi si. Cu tluk cun atu lio kan dirhmun cu si. Hi voidang bantukin a phung men in pianthar te ko sih zan zong cu ka ṭial. Hawinak piangthar lawh caan a si lo. Kan miphun ning piin ral kan tho. Kan dihlak tein ralram ah kan um dih tu hi. Cucu ralram ah a um dihmi lungput kan put a hau. Tu dirhmun cun i kan caan atu lio kan dirhmun hi i ṭha tein ruat hna usih law hngal hna usih law cawl cio hna usih ti kha ka lung um vialte ka van tan ta duh. Le pical deuh in tunai khan Japan i ummi hi bantuk herh tuk caan ah thazaang van chuah tawntu Ngun Pi Ngun Thluai Cin Isakawa nih khan Kawlram tangka in ting 50 kan van thawh ṭhan ve ti kut beng ta hna usih. Na kan hnu zong ah khan a thawh ani voi khat thawh an ting song ma ting song ma hrawng man thawh peng kan lawm taktak mu. Kan nih khan minung tampi thazaang a kan pek thazaang na kan pek kan lawm taktak ti kha ka van chim ta duh le atu hi ka van rel mi hi ka van pehtonh khawh mi vial kha si le atu ka rel thlu lo mi zong ka hrelh mi ka ka pehtonh khawh lo mi a van um len rih ka kha huamsam duh sa huamsam in ka van zoh ṭhan te la le bank chuah kha cun an lut dih ko asinain ṭha tein update tuah tu kha kan duh le cucaah cun kan ruat kan palh sual zong si le kan nanmah tein comment ah khan van van i remh u law kha kan rak zoh ṭhan la cucun kan van remh ṭhan la ka van rel thluahmah dih ṭhan la Khongsai Thantlang dawr zanga kut biang tau si mu zanga kut kan peng tawn bantuk mu ani hi a van thawh peng tawn mi tlang kan au chiat te van thawh peng mi si chan cung min khi rak lut tawn Tial Caan Ruakhua zakhat Nawl Cung zakhat Duh Ceu Cung Ruakhua 150 Zabawi Lian Vanzang dawr 200 Tluang Tawk Zam dawr 100 Bawi Bik 150 Van Di Thang Van Dawt Thang si la 100 San Myint Tiphul dawr 100 Tluang Lian Thawng dawr 100 Sui El Thang dawr 300 Nawl Cung Hmunlipi dawr 100 Hmun Sang Uk Thau dawr 100 Pastor John Zathleng dawr 200 ci tutan cu pastor zong kha kan in kan in kan in hrial bak hna lo kan hrelh kan in duh bak hna lo pastor hrimhrim nan pastor hawi tuna e ka kan pa Nancy pa nih van chim cang nan pastor hawi an tuah to ning kha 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 a zei poi mi paoh cu chuak ve u tutan an cun pastor zong chuak dih u ti bak kha vei ki kan nan chuah lo si le donghnak ah khin ani a thaw lo zia na chuah lo ka tin ti bak hna la tutan tutan Thantlang operation ca an cun kan na beisei mi kan in theih ko mi hna pastor an si ah pastor lo kan si ah a tho lo mi cu a donghnak ah khan nan min kan in auh te hna la le min auh lo kan duh ahcun rak chuak u ti kha ka van chim ka van tan ta duh Run Lian Thang dawr 100 Fam Tial dawr 100 Tlang Peng Lian Thinghual dawr 100 Biak Lian Cung Thinghual si bia ko ka ti Thinghual cu paning pahnih ka zahnih rak lut le kai pal sual si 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 le rak ruat thiam te u dawr 100 Van Bawi Thawng Munlipi dawr 100 tun tunai Pu Thawng van chimmi Ngun Chum ka ho na van ti te ka van philh cang dawr 100 Pu Mang Ceu family dawr 200 Ngun Lian Sang Hriphi dawr 100 Pi Hniang Sung Chin Tlangpi dawr 100 Lian Kuih Sang Ceu Vambai dawr 100 Cung Za Lian dawr 100 Thang Peng dawr 100 Georgia ummi Thantlang Salai Joel dawr 100 Tluang Hnin Thang Thantlang Dallas ummi dawr 100 Nawi Tling family Ramthlo dawr 100 Tial Tial Pu Tial Kam Mawi Mawi pa Hakha Phai dawr 100 Cung Thang Vomkua dawr 100 Biak Lian Tum Ai Ve dawr 100 ani a van nolh len cangmi si Ni To dawr 100 Sui Par dawr 100 Sang Hre Dun dawr 100 Pu Sang Cem Thangzang dawr 100 Pu No Ceu Lian Ruabuk dawr 100 Khai Za Hmung Lungcawipi dawr 100 Sui Meng Tial Sopum dawr 100 Ngun H Zing dawr 100 Ceu Thawng Lian Salen dawr 100 James Ceu Bik Hakha Khuathar dawr 100 Pastor Hrang Lian Surngen dawr 100 Ni Oi Sang Thangzang dawr 50 Ram Thawng Tlangrua dawr 50 Lai Lian maw si Lai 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 ti zong a si thiam a tial chih le Colorado mi dawr 100 Reverend Joseph Ni Hre Bawi Hrin dawr 100 Preling Hripi dawr 100 Tluang Uk dawr 100 Chan Cung Fungkah dawr 100 Benjamin Ngur Hming Thanga dawr 100 na hrawng ani hi van thawh peng mi si Nawl Uk Vantlang dawr 100 Thawng Pian Thualam dawr 100 Van Si Sung dawr 100 Siangling Thangzang dawr 100 Dar Cung Colorado 100 Ceu Cin Thau dawr 100 Dawt Iang Zephai dawr 50 Iang Zing Sialam dollar 50, Dawt Cung dollar 100, Pi Par Zi Faron Thantlang Faron dollar 100, Pu Dar Peng Pu Dar Peng dollar 100 a van thawh peng mi si nai hrawng dan chiar in Salai Ceu Cung dollar 100, Ceu Thang dollar 100, Lal Hu Lian Tahtlang dollar 200, Peter Cung Hup Lungding dollar 100, Kham Bawi Thawng Lungzarh dollar 100 le a um rih. Anan khi ka van rak doh lai caah khan tat rong ah khan ka van chim than ti lai le rem awk chim ka van rem than la le kha vialte a van thawhmi caah khan lawmnak kut van beng ta rih hna usih. Pu Mawi ka nei ve. Ah, zia, zeitin hna na Ayo, ka hi cu. Ayo. Ka te ko hi tha tuk tawn le. Ka zon hin zam patin te bak na van tho ve tawn mi Aizawl ya um ve mi bak nih dollar 100 van tho timi khi cu a sunglawi cio ko na tin a sunglawi tuk khun chaw. Le amin ka chim la ka ti peng le chim duh hlah ka ti peng la khua min long ka van chim la le Thantlang Faron khua si le ama sinin dollar 100 bak a van tho ve le ka sinah kan lawm tuk zape van beng ta hna usila Aizawl khua ram bak in dollar 100 van tho peng timi ca har ngai le a cungah lawmnak tampi kan nei. Bawipa nih rianṭuannak thluachuah pe chinchin ko seh. Ka lawm. Kan i lawm tuk. Khati bantuk in khan Mizoram ah a ummi khuasami phaisa tampi neimi nih thawh peng khawh si ko. Aizawl ah Vaurawng team an um. Ram chungah ummi zong nih a langhlat in contract khawh kan si. Thawh a duhmi nih nan min chim loin thawh khawh a si. Thawhnak a thei lomi nih ti zong kha biakku lungfim na van kan chimh. Kan i lawm taktak Aizawl kan unau pa nih lungfim van kan kan i lawm. A si ahcun keimah update pakhat te Salai Van Bawi Thang Ottawa i ummi dollar 200 a van rawn i Thantlang dirkamnak ca pei bank piak usih tlangval no te se fel tuk mi si kan i lawm taktak. A si ahcun eh kha pucung te van tuah ve. Se Pu Tial Ceu family a khua Leitak se i dollar 200 Thantlang dirkamnak ca an van thawh ve kan i lawm tuk hringhran. Kan i lawm tuk kan i lawm tuk. Ah Aizawl lei khuasami Vaurawng comment kan pu Lairam lung nih zanzan vanlawng ka zohnak ah ka hngawng a fak tuk i ṭha i nih hla fung khan van ka sak piak seh law a dam ko lai ee a ti. Ṭha i hlasa ding in van in sawm. Siseh Pu Mawi ka lawm. Lairam lung ṭha tein rak ngai ko ne. Kan Laitlang ram nuam timi hla si lai. Kan chuahnak kan Laitlang ram nuam pa ṭhalen min thong dai lo kan pipu ralṭha min thang an lennak ram a chan nih ai thleng lengmang bang caan zong nih ai thleng lengmang atu chan thar mino kan chan cu a nuam khun ko rua. Thangmi rangbawi le lennak zong kan ngai ti lo maw kan Laitlang ram nuam hi cung khuazing van ral ruah bang a dai lai lo. A nuam chin lai kan hmailei kum cun ramdang ian awk lo hin kan rem chin lai pa ṭhalennak maw kan Laitlang ram nuam. Kha hlan kan pipu hna cu thlanglei Mirang bawi lian rual nih caan saupi tiang an rak pen hna sal can hna. Tlang zamual an liam dih cang thlanglei Mirang bawi lian rual cu kan chuahtak muihnak thong in le sifah sal cannak cu Thangmi rangbawi le lennak ralṭam thiam hna nih rung awn hna an fimnak in khing riangmang in inn le tlang ka hei zoh ah chum le khuadi an zam cia hi tluk ram nuam le thinhnemtu maw kan Laitlang ram nuam Thangmi rang bawi le lennak zong kan ngai ti lo maw kan Laitlang ram nuam hi cung rial rua bang a dai lai lo a nuam chin lai kan hmailei kum cun ramdang ian awk loin kan rem chin lai par ṭhalennak maw kan Laitlang ram nuam Thangmi rang bawi le lennak zong kan ngai ti lo maw kan Laitlang ram nuam bik cung khuazing van hel ruah bang a dai lai lo a nuam chin lai kan hmailei kum cun ramdang ian awk loin kan rem chin lai par ṭhalennak maw kan Laitlang ram nuam. Ka lawm tuk. Kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk. Kan i lawm taktak. Asiahcun tuzaan ah rak kan zohtu mipi vialte a lakkar te ah thawngthanhnak tawite hi can te ka van tuah ta lai. Atu bantukin kan miphun ralkap hna i dohnak a tam chin lengmang. Raldoh kan timi cu kan i ham si loin cheukhat nih nunnak zong an pek i hliamhma tuarmi zong an um. Cu hliamhma a tuarmi hna i zohkhenhnak le i thlopbulnak caah Aizawl ah inn pahnih hlan in zohkhenhtu ṭha tein chiah a si. Fak deuh in aa hliamkhuaimi hna, kutke tlamtling ti lomi hna bunhnak le sernak ding caah Delhi ah kal a hauh caah Delhi ah inn pahnih hlan in ṭha tein rianṭuantu hna chiah an si. Cu Delhi ah a ummi hna le Aizawl ah a ummi hna cu vaurawng he hmunkhat te ah pehtlai in le mipi hna nan kut samhmi chaw le va in ṭha tein zohkhenh an si. Nihin ni tiang kut le ke mipi nih nan thawhmi phaisa in kut le ke serpiakmi le bunhpiakmi hi minung 33 an si cang. Atu ah bunh ṭhan dingmi hi minung panga an um. Aizawl ah atu hi an um rih. Cucu thaizing kiptuah Delhi ah a phan dingmi zong minung pathum an um rih. Cuti bantuk cun hliam a tuarmi paoh kha fak deuh a tuarmi, dim deuh a tuarmi tiin zohkhenhnak tete a kilkawitu hna rianṭuannak le an umnak inn man le ei man le din man vialte le taxi man le vanlawng man vialte zong kha pek a si caah mipi Khrihfabu, nubu, mino ti bantuk mission department ti bantukin hliam a tuarmi hna kan ralkap hna kan ral kan ralkap hna caah bawmhchanh nan duh a si ahcun ṭha tein Aizawl ah committee ṭha tein kan dirh. Dr. Reverend Hram Bik Lian nih a kan hruai. Delhi ahcun Aizawl Aizawl ah committee ṭha tein dirh a si i hika hin vaurawng in pehtlaihnak tuah in ṭha tein chawnhbiak khawh a si. Nan bawmhchanhmi chaw le va Delhi nih nan kuat ahcun Delhi nih kan hmuh timi ṭha tein thawngthanhnak an tuah lai. Aizawl ah nan kuat cu Aizawl nih ṭha tein thawngthanhnak an tuah khawh. Kanmah vaurawng sinin nan thawhmi a si si ahcun ṭha tein update tuahpiak in ṭha tein khika a herh ning in thlakhat ah India phaisa in a hmun hnih ahcun thlakhat ah tingruk hrawnghrang hi punghman in caan hmaan in kan hmanmi a si caah chawleva tampi a herh caah Khrihfabu mipi nan dihlak sinah thawngthanh peng kan in duh ko hna. Zeitik caan paoh ah kan ralkap hna aa hliammi hna thlopbulnak ah chawleva pekchanh khawh rak i zuam u ti kha thawngthanhnak tawite ka van tuah ta. Tampi ka lawm. Asiahcun biahalnak le vei tete zong ah kan siaherhmi tete hika hin GTRO kan secretary zong a um caah Pu Van zong siseh, Pu Thawng zong siseh, Pu Alec zong siseh, bantuk tete kha biahalnak le update theih tharmi kan duhmi um si le halnak zalong tein kan van tuah ta lai i a um lo a si ahcun a herh ning tu in caan kan van hman lai. Pu Van, update theih na duh herhmi, hal na duhmi a um maw? Kan caan kan caan van tlai pah cang le update tu ka van tuah la mu. Hello. Uh, Pu Bawi Lian Thawng Hriangkhan tiang in ka tuah i uh, Pi Biak Lawm Par Hriangkhan Melbourne khuasa dollar zakhat Pu Bual Cung Hriangkhan Perth Australia uh, kan CNA mithi ngaihchiatpinak dollar 50 Pu Biak Tha Hmun Lungler Perth Australia dollar 100 cucu nihin ah uh, update ka van tuah khawhmi si i uh, zahan kan thawngpang atu zongah uh, ruak kan i tlunpi cuahmah lio a si. Sakhan an lak ti ah khan kai lawmh ning. Cu bak cun Bawino a nunnak a liam timi ka van hmuh ah rawl ka ei lio sele ka tho bak ka ka rawl ka kheng ka chiah ta. Ka ruahmi cu Makhi sakhan khi Thantlang khi a ningpi in kan lak la le Bawino na nunnak hi pe usih ti usilaw ka pek la ti khi va si selaw ka duh bak hnga lo. Minung kan nunnak cu vawlei pumpi hmanh khin thlen awk a ṭha lomi khi a si i sihmanhsehlaw nihin ni kan dothlennak ah zeicahdah kan pasal ṭha hna nih an nunnak a liam cuahmah ziah hitihin kan si peng timi hi ka ruah tikah hin ka nunnak bak ah hin ka celh lo bak khi si. Sihmanhsehlaw dothlennak cu a man a fak tuk tiah kan chim voi hra. Kan ton cuahmah ko lai, kan kal cuahmah a hau, kan pah cuahmah a hau ko rih. Zeiti ṭha kan lungtu ṭhul hngin hlah seh. Kan ngaihchiatnak kan mitthli tlaknak vialte nihin ah hriam ah cang seh tiah vaurawng zun thil nih kan au bantukin kan chaw kan va in ṭang rih hna usih. Tuzan lawng si lai lo, thaizing kan au rih lai, kiptuh kan au rih lai. Thazaang chuah chin lengmang kan hau. Fak chin in kan au, kan dir, kan ṭan a hau. Fak deuh i kan ṭan i fak deuh i chawva kan chuah deuh deuh paoh le kan thisen a luangmi a tlawm deuh chin lengmang ti cu hmuh khawh a si caah kan mipi hna ṭang rih ko hna usih, thazaang chuah ko rih hna usih ti tu in ka bia donghter ning aw Pu Mawi kai lawm. Kan i lawm Pu Van. Update pakhat te ka van tuah ve lai. Ottawa um Ottawa i kan pastor Reverend J. Tial Oi nih nizan ti ni zan tia zan ah khan 50 a rak thawh cang. Tu zan ah 100 a van chap Thantlang dirkamhnak caah pei van bengh piak seh. Kan i uang tak Pathian nih nun khuasaunak damnak pe seh kan i lawm taktak. Khati khan update van rel ṭhan rih loin hika hin GTRO lei in kan secretary kha na siaherhmi chimnak caan ka van in pek ta lai i nangmah caan van si ta seh law. Law Pu Mawi kai lawm tuk tawi deuh tein maw si Pu Cung te chimmi kha ka hramthok van nolh ṭhan ka duh. Tuten dothlennak ah mipi hna lungawṭawm lo tein anih deuh anih deuh ti si loin CNA he CDF he hmunkhat tein rian ṭuanṭimi an si. Pafa in an dohmi a si ti kha mipi nih rak kan theihpiak ko timi ka chim ka duh. Ukraine ral a rak thawh lio ah khin Ukraine cu tu nan theih bantukin naingan yi ya in vawleicung pumpi nih an zuan hnawh le an bawmh. Khi lio caan ah kan ral thawh bak ai khat. Sinatein atutan kan ram mipi ralkap nih an neihmi cu kanmah bak kanmah miphun lawng bak kan si. Kannih cu atu a vau ruang zong dong cat loin kum hnih an aunak he kanmah minung bak kan si. Cu ruangah kannih i kan ralkap hna nih an neihmi cu kan biak kan Pathian le mipi kanmah bak hi kan si ko timi hi remind nak van chim ka duh. Cun lawmhnak chimnak siseh GTRO min in CNA kan pale cungah kan i lawm tuk timi hi tuzan ah online bak zong in chim ka duh. GTRO i kan target pi cu Thantlang va lak hmasa bak khi si ko. Mah cun kan lak hnu ah sersiam te pawl tlun ṭhannak te pawl nih khan van pehzulh ṭhan thluahmah te lai. Kan i lawm tak cun CDF kan hawi le KKG siseh, Hakha siseh, Zophei siseh, Lautu siseh, online in cun a ruang van chim lo nan cungah kan i lawm tuk. Ramchung ummi siseh, ramleng bawmtu vialte nan cungah GTRO aion kan i lawm tuk timi ka chim ka van duh. GTRO fund kan kawlnak ah tuanbia emotional story van ti nung cu te chim ka van duhmi cu hi tilim operation ai thok bak ah hin Germany ah uh, kanmah Thantlang mi si a fa he a dam lo mi si a fa kum li a tlinnak ding ca birthday ca ti le tangka khon piak i biakinn ah ka tuah piak lai ti tilim operation ai thok bak le ka fa na birthday cu um ko rih seh aw ti le a tangka vialte bak cu CDF Thantlang ca bak ah rak pek hna. Cun Germany ah Germany te van la ṭhan ning la Germany kan nu le pawl cungah kai lawm tuk. Ngapih te an zuar le fanca ngapih an zuarnak ah an innpa pawl nih an ṭhawl hna ai. An ṭhawl hna le cu tikah cancer in a zaw i a liam cangmi Pu Teimang nih ka inn ah rak ra u law ralkap ca fan nan kawl ahcun ka inn te ah rak tuah ko ti hna. Cu tluk tiang in sacrifice an tuah. Pu Teimang zong nih a thih lai te a timi cu kan ralkap zeithlan law timi te he bia cah ta mi a si. Cun Singapore kan zoh tikah Singapore kan far le khi uh, sin um te pawl ai hlawhfa mi an si. Hi CDF ca bak ah tiin thlakhat an hlawh vialte khi an rak pek dih. Cu tluk cun kan far le cung zong khan lunglawmhnak pekchanhnak ca khan vun chim ka duh. Cun uh, a donghnak pahnihnak i chim ka duhmi cu atu CDF Thantlang chungah khin hawikom minung pasarih te an rak um Thantlang ah nuam taktak in tlangval pawl an rak tlong leng. A thimi hi kha pasarih chung minung paruk bak an thi. CDF Thantlang chung a thimi in. Hei tuak law an hawi pakhat a dammi te khi zeitluk in dak hei tuar hnga mu. Kanmah cio van si ve ko sih. Cun a donghnak ah ka zawn te ah screen share kan duhmi hna cu hi hmanthlak te hi nan hmuh lai a lar ngaingai mi si. Hihi Africa ram i mangṭam a tlun lio si. Khi ngakchia te khi a lawn i rawl a umnak hmun ah free an peknak hmun ah ka kal lai ti ai thawh. Le nan hmuh bakin vulture nih zeitik thla a tluk lai le a sa kai lai ti a bawh. Khi hmanthlak khi a rak lar tuk. Le khi hmanthlatu pa nih khin khi khi hman rak thlak i hmanthlak thiam tuk award an rak pek. Sinatein khapa kha ngakchia te a kal hmanh kal kho ti lomi a thi dingmi kha chenh a rak tim lo. A kir ṭhan hnu ah a ruat a ruat le thil a cangmi vialte a rak chenh lomi kha a lungfak tuk le hmanthlak ṭhacem laksawng pakhat US ah a hmuh natein amah tein hri ai awk le thi. Ka zawn te van chim ka duh ko mi cu tu kan pa le zong nih an chim bangin tuten hi dothlen caan te a si caah CDF Thantlang siseh CNA siseh a dang ralkap phu nih an neihmi cu kan biak kan Pathian le kanmah bak kan si. Cu ruangah a lamkip in dirpi ko hna usih. Thil a ṭhat tik hnu i ai chir dingmi cu si hram hlah usih timi in ka bia ka donghter. Tampi kai lawm. Kan i lawm tuk. Tuzaan hi bia tampi kan chim rua kan ti nain tawi tete in chim a si. Ngaih a nuam. Update tu caan tam deuh kan lak caah si. Update tampi pek kha kan duhmi si. Update pek hi a biapi. Pu up Pu Van update a van lutmi um ti maw? Um um lo. Dr. Bawi kha na rel khawh tuzaan ah a ra lutmi kha na van rel viar kha hau lai caah khan atu i na rel ma ṭhat lai maw na van tuah dih ta law law dah ṭhat lai? Na aw na mute. Aw ka van rel la le. Ah. Lawm kha ka van remh ṭhan te la. Culo cun Ah. ka ri pa la nan tuzan nan thawhmi cu vera ri ri ka ri pah ko tu hi. Ah, chikkhat te Dr. Bawi caan ka van in hal ṭhan vei ah ka pa nan si pa hi ah chuahtak hna kan duh sual ah anih hi upat lei si ve cah khan saupi atu he tlai pah cang cah khan ah a sermi bia te van kan ruah ta seh law cu khawh tu cun update na van pe ṭhan te lai mu. Pu Mawi kai lawm. Chuahtak kan duh pah cang ko hna. Nan update hi van ngaih ka duh tuk ko nain rian dang rian dang um ve lengmang le pastor kan ti cu. Nan kan sawm i kan i lawm. I ka biaram thok kha chim ṭhan ka duh ko. Aho paoh nih hin tutan hi cu Min Aung Hlaing tei cu kan target a si bak ko. Sihmanhsehlaw cu kan tei khawhnak ding ah a hram te khan thok hau le cucaah cun cu kan tei khawhnak ding a hram thoknak ding cu CNA le CDF pawl nih hi Tio kap bak in i thok i huamsam tein kal hau miphun kan si caah a hram thok i kei cu kan ral a hmasa cem hi cu Thlantlang hi si ko tiin ka ruah peng. Cu hnu ah cun a cheukhat nih khan ziah kan Lai ram dihlak ti a ṭha tuk Lai ram dihlak zong cu ai tel chih e kan tei kho sual lai lo ti ka phan caah khan a thoknak in ka chim bia ka si. Thantlang in Hakha in kan Lairam dihlak te Chin ram dihlak te cucu kan ti khawh hnga va si kho selaw Pathian nih lam kan hruai seh. Min Aung Hlaing tiang zong cu Rengkun tiang zong tei cu kan duhmi cu si ko nain atu kan thoknak te hmanh hi kan i har ahcun har caah kan dihlak te hin lungrual tein tho ko sih ti hi chim ka duhmi si. Tuzaan i update nan tuahmi thawhmi vialte zong kha kan i lawm bak. Hi zong hi a khurka te ah thlak kan i zuam lai i a khurka te a tlak khawh si ahcun hmual a ngei te ko lai. Vaurawng nan au lengmang nak khi sullam a ngei te ko lai. Atu ah Genevieve nih chim bantukin kum hnih chung lungdong lo tein nan dihlak tein nan au lengmang mi cungah kan i lawm. Nungak hlasa vialte cung zongah kan i lawm. Cun biachim thiamthiam nan sawmmi hna cung zongah kan i lawm i a bikin thawhlawm a thawhmi hna, phaisa van thawhmi hna, tei duh tuk ruangah nan neih hlei si bak lomi ralhrang tei duh tuk ruangah vei a si kho na lo tein nan fale eidin dingmi nan cawknak dingmi te hna nu he pa he nan van thawhmi hi kan i lawm tuk ti kha chim ka duh. A cheukhat nih an ka ti tawn, comment hi na rel lo maw an ka ti, ka rel pah ko ka ti, ka rel lomi maw va um zeidak pastor nih zei bantuk hin nan chim tawn an ti le pastor ko nih hme cu kan chim awk a si cu ti hi kei ka pom ning si. Kan miphun chanchuah hi pastor kan rian a si. Thlarau in kan chanchuah lai, pumsa in kan chanchuah lai. Bible bia ka chim si ahcun a lam kipi kan ṭhanchonak khawhnak dingah pumsa zong hi ai tel ve i cucaah cun kan miphun chanchuahnak dingah pastor te hi biapi cem kan si tin ka ruah caah ka pastor hawi le zong atu zan ah khan hi kan Dr. Bawi Thang na chim bantukin rak ṭang cio u law ti kha kan sawm hna. Kan dihlak te kan ṭan ahcun kan tei te ko lai ti zong hi ka zumh i kan hnulei cem ah a donghnak tu cu sila kan hnulei ah khan khoika zawn si ka thei lo, bia an chimnak ah 2023 hi Min Aung Hlaing kan tei lai tiah ka ti le an duh rua lo le 23 kan va tei lo le 24 le zong kan kal rih ko la. Saduh pei kan thah fam cu nungak nupi kan ṭhit lai cu tukum tal kan ṭhit khawh la ti cu kan ti nain pei kan ṭhit khawh lo le kum vui le cu kan i ṭhial ve ko cu. Cu cu saduh thah cu aho nih cun that thlah tiah kan ti khawh. 2023 tei ding ke cu saduh ka that rih ko. Tei ding kan dihlak tein phaisa thawh hna usulaw ṭangrual ko hna si ti kha nan dihlak cungah ma cucu vaurawng cung lunglawmhnak he phaisa a thotu nan dihlak cung lunglawmhnak he tho cuahmah ding in kan dihlak tein ṭangrual ko hna si ti forhfialnak he ka bia ka donghter. Nan dihlak tein mang ṭha u, India lei pawl zing ṭha u ti kha, Mizoram pawl zing ṭha u law ti kha ma cucu kan kan chim duh hna. Kai lawm tuk mu. Kan i lawm tuk kha, bia ṭha ṭha na kan ruah e, na kan chuah tak khawh ko ser lo tein kan i lawm tuk, bia tampi na kan ruah. Dr. Boy update van pe ko ne. Lo siseh. Ka van si a donghnak ka van relmi khan Khamhbawi Thawng Lungzarh dollar 100, Lian Awi Sushi tinin tilim le ramno Kawl in Kawl ki le vai deng phan hmanh law khuakhirh caan a cu cang ee a ti le dollar 500 a van rawn. Kut bengnak lawm hna usih. Lian Awi Sushi ti rak lut mu, Lian Awi lai. Kan i lawm taktak. Lalram Thang Dawn dollar 100, Tawk Ceu Thualam dollar 100, Cung Luat Tlai dollar 100, Thawng Lian Fungkah dollar 50, Thawng Cin Zah Hriphi dollar 100, Bawi Tling Lunghnam dollar 100, Thluai Thi Za Thang hi Sailo nu si, Sailo nu. Sailo nu dollar 200. Sailo nu hi hmaizarh chung ah cun caan a hmang te lai le. Sailo nu hi ambassador Sailo nu kan ti la maw? Doctor Sailo nu kan ti ve cang lai dak tu hi. A rian ṭuan ning a pical tuk le tu hi Sailo nu hi Sailo nu sawsawh a si ti lo. Ṭhawnnak phundang a nei. Le tu hi a zan amah caan ah hi kong ka kan chim te lai. Thang Thang Hlei Mahthapa dollar 100, Lai Uk te chung Thau dollar 100, Cung Nawl 150, Van Hup Van Tlang dollar 100, Chan Lian Cung Banawh Tlang dollar 100, Van Biak Sang 40 Not I but Christ keimah ka si lo Khrih a si ee ti le dollar 500 a van sim. Kut beng hna usih. Hi not I but Christ ti hi a van thawh tawn le a min zong ka thei rih lo mu. Keimah ka si lo Khrih a si ti khi si. Cucu a Bible cang a theimi nan um maw? Ha, van i zuam ko. Keimah ka si lo Khrih a si ti cu zei na si kha a Bible cang theimi kan um maw? Galatian a ngan pahnih. Ah, thiam ko eh. A hme, ka philh. Kan Khrih ka si ti lo, Galati ngan pahnih he 20 hrawng si lo tu kha. Si. Kan i lawm taktak. Pu Ceu Peng, Hripi, dollar 100. Tuan Ceu, Tikir, dollar 100. Johnny Duh Vung Ceu, dollar 100. Biak Nung, dollar 200. Pu Chum Hnin, Khampat, dollar 100. Kio Cin, dollar 200. Rose Par, Khampat, dollar 100. Choni Thang, dollar 500. Kut beng rih usih 500 he cu kan van bengh ta lengmang la mu. Lawm bak. Ceu Ling, dollar 100. Dartling family, Ruakhua, dollar 100. Biak Cin, Fungkah, dollar 100. Ngunkhar, Bawi Ceu min rak lut, Ngunkhar, Ngalang, dollar 100. Zawtheih family, dollar 100. Mangzi, dollar 50. Chanbawi, dollar 150. Pi Farpum, dollar 100. Pu Pu Zai Awi, check in dollar Zethi singo ka chim siang pa lo e dollar 1000 mu. Ha kut beng rih usih. Thong thong bak nan van thawh ko zan cu kan i lawm taktak. Le a rut a rut mi te kha van pa rua thawngpang a luh thawng ka theih ko nan ka van zoh kho ti lo tu ri in ka van zoh ta rih lai hnu ah ka van than than ti lai si ahcun atu a lut mi cum ko rih. Hello, hello. Siseh, kan i lawm taktak tuzan. A dik cun kut van biang than ta rih hna usih mu dan van thawh mi te ca khan. Si. Over overtime van tuan pah zong hi a phu tuzan cu mu kan caan hi van i vei pa i caan lak kan te ah Vei kha khoi chikkhat te nin chu nih kan thawng kan kan thil hmuh tonmi kha thil sawsawh si lo caah khan vei van lawmhpinak zong si ah cucun uh, ka ka van langhter ta lo chikkhat te mu te cu ka keimah caan ma ka pe ve ta lo mu hi kan tuan ngaihchiatnak lawmhnak ai cawh kan ti bantuk khan uh, hihi uh, Hi kan van hmu cio ko lo maw hi cu zeitluk in dah hi thil hi kan nih hrang ah a sunlawi timi mu le khakha Kan kan tonmi nih chun ah mu kha kan kan tleikam ah lunglawmhnak taktak si kan tleikam ah ngaihchiatnak taktak si tunai van chim bantuk khan nunnak cu zeihmanh in minung pakhat nih neihchun nunnak te kha si a dih ve an dih ve nunnak tampi a liam cang kam khat lei ah kan ral tei hrimhrim hau ve mi si ve tei hrimhrim hau caah khan ral hi generation Z pawl nih ral doh lu zeizat dah kan pek te lai kha lio ah khan cu an bia kha UN nih a kan bawmh te lai US nih a kan bawmh te lai i lu zeizat a dih ah han dah lu zei minung pa kan thi ah hin dah UN nih a kan zuan hnawh te lai US nih a kan zuan hnawh te lai tiin tape an rak hmoh ka te ah khan teirual tete mino tete nih khan bia an rak chim kha lio khan an bia cu a va fak ve ka rak ti an bia cu a va fak ve ka rak ti le khuak tam ngai a rak ruahter le asinain kan van kal taktak le a ngai taktak ti ahcun Genevieve bia khakha bunaka bia zong rak si rua ngaro ma ngaro be shi ti ka kan kan dong atu hi cu kan si peng ko le ngaro ma ngaro be shi le timi kha UN zong bochan awk a rak ṭha taktak lo. US zong bochan awk ṭha taktak lo i kanmah hi kanmah kan si ko. Kanmah kan cawl lo sisi le khati khan uh, hi ralhrang hna duh po i te chin fapar duh zeitik tiang paoh chan vawlei a hmunh chung an duh tik paoh i duh paoh tuah khawh ding khin uh, a um ding kan si cang ko caah khan kanmah chan pin hin hi bantuk chan chia hi luang ti hlah seh tiin hi generation Z pawl nih uh, hram uh, ral hmai suang in biatak tein ral do hram an thok i atu hi tiang dirhmun kan phan le kanmah kan ralkap hna zong minung tampi a sunglawi tukmi nunnak an liam le tuando upatnak zong kan pek cang. Upatnak sang bik kan pek hna. Hi hi hlei dawtnak la a sang bik cu kan Bible chung kan hmuh. An minung hawi hna ca i nunnak pek hi a si ko kan ti i kan i zumtu cu dawtnak kong biapi cem ah a chiami kan si i dawtnak vialte lak a sang cemmi cu atu lio kan ram kan dirhmun sining i i nunnak pek hi a si i hi a sang bik thil kha kan miphun hna nih an minung hawi caah hin an an tuah peng ko i kan nih zong nih khan kan lehrulh ve nak hna an an kan dawt taktak ko te ti i kan sunhlawih ve nak hna cu atu bantuk i chawva kan rak thawhmi tete hi dawtnak khatlei khatlei kan i theihpinak kha a si i kha bantuk ka miphun le ram ca nunnak a pemi hna an thawng kan thawng kan theih zawn ah kut kan van samh te nih hin kan upatnak hna cucun ram le miphun ca i an i pekchanhnak aw kanmah ca bak ah si ko ti kan cohlannak theihpinak ka si. Hi bantuk hna i kut rak samh ve lo rak zoh sawhsawh ti cu tuan deuh a hramthok ah biakku nih a sakmi bantuk khan nu nih thlakua thlahra puai ve ṭung i timi kha mu hei puai ve ṭung i hi bantuk hna i i tel lo cu zeitin hme kan nun ve ngam zei hme kan minung hawi sin ah hin kan i kan kan nun ve salam ngam a thimi cu an thi taktak dakaw an thi le thaizing ri cun kal hram an i thok cang an cawl kho ti lo a nungmi cu kan kan nung rih caah khan kan cawl kho rih a nungmi hi kan cawl hrimhrim a hau a thimi cu cawl awk cu ṭha ti lo cu te cucaah cun a nung ve ko ṭung i a cawl lomi cu ziah na nun ve salam ziah na nun sawhsawh ti i kutdong ai sawh ngam ding bak kan si cucaah cun atu lio hi dirhmun kan ram kan miphun hi ralram ah a um a cawl lomi cu nan pawng nan kam minung zong kha ka cu ti bak ko hna um a cawl cang lomi cu ziah na nun ve sawhsawh ziah na nun ve sawhsawh i ti ding bak kan si le cu cun cuti lawnglawng cun hi ngaro ma ngaro ve si de timi ral kan ralram ah kan um cuahmah lio si caah hin teinak ding lam kha a um lo cuti lawnglawng cun hi ralhrang hi kan tei khawh ding a si caah khan biatak tein kanmah le kanmah hrimhrim hi bia i chalh usih law kan min fak in i au hna usih law hi ral tei khawh hna ding ah hin cawl cio ko hna usih ti te kha ka lung um bia ka van chim ta kai lawm. Tha tuk Pathuai kan i lawm tuk. Siseh tuzaan ah rak kan zohtu mipi vialte ah thotu vialte nan cung kan i lawm. Kan caan zeimawzat kan van peh rih ko lai. Caan lakar ah thawngthanhnak tawite van tenh ta ka duh. Delhi kan mizaw zohkhenhnak kong he pehtlai in ramkip Khrihfabu a ummi a fiang lomi ahodah pehtlaihnak kan tuah lai timi kha a fiang lomi tampi nan um caah kan van tuah lengmang nak a ruang a si. Tu a thar tu kum in hin cun a hlan i contract rak tuah tawnmi contract person kan hmanmi Dr. Par i kha contract person si ti loin Reverend Dr. Hram Bik Lian le committee in khan amah hruainak an kan dirh i khakha contract person a si cang timi kha mipi nan dihlak thong theihternak van thanh ta ka duh. Zei ruang ah cun mi tampi nih ahodah kan chawnh lai timi kha nan kan hal caah khan atu cu mizaw zohkhenhnak kong he pehtlai in Dr. Pari kha chawnh si ti loin Reverend Dr. Hram Bik Lian tu kha chawnh a si lai. An contact phone number tete zong kha kan rak tar cang bantuk khan a thar tein a thei lomi nan um si ahcun kanmah vaurawng team sinah zeitik paoh ah hal khawh si ti kha van tenh ta duak ka duh. Asia cu atu cu hla fung khat te kan van ngai ta lai i bet bet. Hello, Pu Mawi ka lawm. Miphun le ram caah tiin maw chungkhar nu le pa kaltak in chuan rawl dum caan nan bau cang lai. Chinmi phun vialte nih kan tuah. Kan thinlung a kuai, kan ṭah caan a sau tuk cang. Kan mitthli a luang, kan i domh cawk ti ṭung lo. Kan ram sia cungah kan nunnak lu tiang an la. Kan cel ti lo e, maw Bawipa kan bawm hram ko. Pumsa cun liam cang ko hmanh u law nan min chim cu kan dai lai lo. Nan thawngpang nih vawlei cul kan sung tung chin paral ṭha hna. Kan thinlung a kuai, kan ṭah caan a sau tuk cang. Kan mitthli a luang, kan i dop cang ti ṭung lo. Kan ram sia cungah kan nunnak lu tiang an la. Kan tel ti lo e, maw Bawipa kan bawm hram ko. Mah hla hi nizan ah kan liam takmi kan ṭapa caah purhnak ah ka sakmi a si. Siasal ralhrang hmai ah zam lo i ram daw tu Chin pa ralṭha hna nih thisen le nunnak tiang an pek. Upa nak sang bik kan in pek hna. Kan thinlung a kuai, kan ṭah caan a. Kan hon piak ko cang Bawipa. Ka lawm. Kan i lawm tuk. Aho phuahmi na si bet? Salai Sui Bawi Bawi Tlung nih a phuahmi si. Siahcun atu hi tuzaan hi kan caan hon tlai pah vuahmah cang i thaizaan le a ṭhu ṭhan ding kan si caah Yang Yang nih arfi a van kan rel piak lai i cun update kan hrelhmi tete kha update kan van tuah ta lai. Yang Yang. Hello, hello. Siselaw, Pu Mawi kai law. Le tuzing kha bia kan ngeihmi zong an ṭha, hla kan ngeihmi zong ṭha, update zong a ṭha, a ṭha viar natein comment kha kan ṭha tawn lo. Lai mi tampi, mi tampi kan thinlung put a ṭhat le ṭhat lo a langhnak cu comment ah hin si. Min thinlung put a chiami ruahnak ṭhalo a ngeimi nih cun comment ah khan bia nan ngeih ning nan i koih ning khan comment ah khan nan van langhter tawn lengmang le khati comment i nan van ṭial tikah khan oh hiti ti comment a chia lei ka ṭial a si ahcun zeitluk in kha ka thinlung put a ṭhat lo timi kha nangmah tein rak i tuak te timi kha bia kan cah ta duh. Siseh law tuzaan arfi siseh update siseh a sur bakin a sur le keimah ka min zong yang sur se ka arfi rel dingmi zong a sur bakin ai sur update an rel mi zong a sur bakin a van i sur le Tuzaan arfi a kan petu tuzaan tuzarh chung arfi a kan petu hi minung pakul le panga an si le cu chungah cun pakhatnak kan petu hi Sawmong Zokhua thonghra le zanga le sawmnga kan pek. Kan i lawm ngam sam. A mak tuk. Ca pahnihnak ah mithar keimah mithar sa keimah ni cun ka thei tuk bal lo atu zan he thar te na kan pek le Thun Than Thun Han thongruk le zakua le sawmthum. Cun caan saupi a kan tlau tak cangmi Eugenia Tata Laisham thongruk le zili a hong pek. Cun tlangval tawk min ceu thongli Bawitling thong hnih le zathum Arnold Hmun Hlei thongkhat le zasarih le sawmthum Van Lawn thongkhat le zanga James Ling thongkhat le zahnih le pahra Salai Lian Bik Thong thongkhat le zahnih Cherry Biak thongkhat le zahnih Ni Lian Thang thongkhat le sawmnga Simon Thum Than zasarih Thongzam zaruk le 99 Cung Thawng 530 Angela Sangmen Tial 530 Salai Thang 530 Zanon Tial 530 Sun Me Siar Priscilla nu Priscilla nu 530 na min kha kan rel sual si le ka ngaithiam lo Julia Ling zanga Pavan zanga Ralian Thangkheng lo zanga Salai KM Dai zanga Tuan SP zanga Lalnun Siama zathum Bawi le van zahnih. Oh, an dihlak te kan i lawm tuk tinak ca zapei thang taktak an van beng piak ta hna usih. Kan i lawm tuk Thailand zong mah nan zia te he ṭhit lo te bak in khan rak kan pe ṭhan kan sawm hna Pu Bawi kei lawm. Kan i lawm tuk. Ah, update a ngeimi kan um ahcun update van pek ṭhannak siseh law. Australia lei kan nei maw? Ti lo. Keimah pakhat ka nei. Hello. Ah, Ah, dok ngai te hin nang hi pakhat te hin na nei theo na thiam tuk. Ah. Abai a tlinnak ding caah khan a si lengmang cu. A baumi a baumi van phih kharnak caah. Bia khat lo in fang khat tling kho lo ti kha si cu. Pu Hu Thang Ruan khuami a min ka chim ah khan cun nan fiang colh cang ko la sarman hau ti lo dollar zan nih a van thawh ṭhan ve tu zan ah na lawm taktak kan kut beng piak hna sih. Khavial, kai lawm. Siseh, a dang cu neih dawh kan si lo. Dr. Bawi nangmah. Siang Ling, Siang Peng Ling kha si rua ka ti a si ko lai. Zai le sawm nga lawmhpinak ca ti a van zan zong a van thawh cangmi si. Cucun Fung Cung Sindor zakhat, cun Duh Lian Thang Ruabuk Sindor zakhat, Pi Far Pum dor zakhat, Chan Bawi dollar 150, Mangzi dollar 50, U Zai Awi thong khat cu ka van thanh cang rua ka ti le khoi pakhat a thawngpang nang ka luh thong ka theih bantuk ko. Um ti maw ka tam dok ta lai te. Ka hin van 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 dawt van di cam ai ti i dollar 100. Cun tu na ka philh chom Thawng Cem Sang Hakha Phai ni mino te si mino a ṭang taktak ve mi si amah tawk tein khi ka rak hrih hawh ve hna lakah ken kip ah zan hi kanmah sinah van thawh ṭhan dollar 100 kha ka ka van update chap khawh mi si. Kut bengnak he lawmhnak van langhter hna usih. Le tuzan hong lut mi ka van khawh tawk hi 20 le thong 20 le thong hnih le 900 le 60 ai phan ai phan kho tawk vial kha si mu cu vial cu. Kut bengnak he dihlak ca. Zeizah na ti? Thong 20 le thong hnih le 900 le 60. Oh, ka cu khi ka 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 fanh khawh lomi zong A cianpi a cianpi a cianpi ka si ko a si set ti ka si lo mu a tlangpi in si thong 20 leng kan hmuh tinak si keimah sinah thong khat si Pu Van kha tam deuh chinchin lai. Keimah kha a a vai ah a dihlak in 5250 si. Oh. Tusia cun US vai he font khan a Vaurawng support team Ah okay. He font in. Sin tu zan ah kan hmuhmi hi a tlangpi in US dollar in a dihlak font in a to vai in thong 20 le thong nga hrawng tinak si. E a lut mi paohpaoh in mu. Tu hrawng cu si. Ka siang lo, ka siang lo, 25 lawng ah cun ka siang lo. Kan in det kan in det ri ai lo. 27 tal cun ka ti piak. Ah um ri. Ka siang lo. Ka cu Pu Thawng nih duh hlei lai lo. Asia Pu Van a tho bak la ti a tho lo mi an um ai nan nan Um. bai an um ma. Um ka hngak rih ko hna. Amina chim rih lo ding chim rih lo ding. Bik ma ai tel mo te chim awk tha mo. Chim awk ka tha deuh vak rih lo. Ka hngak ko ka uam lio si. Na uam na ti si. Si ka uam hna. Pakhat cio rak uam mu. Thaizing ah hmin te men la Pu Van. Ka nungak pawl zong pakhat cio rak rak uam hna u. Ka ka cu ve ah. Cuti nan ti ahcun kei zong ka uam mi nan tam tuk lei i. Kan uam An hmin an hmin an hmin tluk te men la. Veilei cung hlawhhlang pawl kha cu va kan uamter ko dak ṭhabawi kanmah pawl hi. Uam hna u nungak pawl kan tam deuh uam hna u. A tho bak la ti na bei sei a tho rih lo mi pawl rak uam hna u law. Ka uam ka uam ka uam hna i an thawh hlei lo ahcun vut dur ka thoih te hna la. Vaya. Uam tuk nak nak ah hin an buar viar cang. Pu Van Pu Van ka ruahnak cheuh kan duhmi cu van in bawmchan kan duhmi cu na uam na uam hna i an thawh hlei lo i nangmah hnak cak deuh an si poh cun rak zam tak dai tin rak um diam ko an in vuak sual lai. Na uam na uam hna i an thawh lo an vuak ti la ti. Ka siseh mah vial cu capo ah van kal si law. Umawi. Kan hai. GTRO chungah khan tuzan kha US dollar thong 12 thong 15 hrawng cu lut ve mi te kha van. Wow. Ah kha si GTRO chung i rak lut mi zong kha update kha van kan tuah lengmang ula. Ai Oh ma pawl kha ka uam mi can si keimah ka uam mi pawl an si kha. Eh heo. Cuti si ahcun tuzan ah hin thong 30 leng kan hmu tinak si. Bawipa tha tuk. Tu se tunai van van even even van dot cem ka si ti tunai zakhat van thawh mi kha a van thawh ṭhan zakhat le kan beng ṭhan usih. Siseh. Van i nolh ṭhan tu kha an ku um sual ti phang rua. Atu atu kan dirhmun hi ral hi kan i kah cuahmah hi aa tei tei bak kha si ko. Kanmah ma kan ṭang kho lai anmah ma an ṭang kho lai khakha aa tei tei aa kan i tei hlan lo aa do ding kha kan si ko caah khan ahohmanh kha thazaang dor awk khi ṭha lo bak mi kan si. I ṭan peng khi kan hau, kan thawh peng kha hau ko. Le aa tei tei. Annih zong nih a ṭhuat khawh chung kan ṭhuat lai, kanmah zong nih ṭhuat khawh chung kan i ṭhuat lai, kan ṭhuat hna lai. Kha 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 pasal le pasal atu i aa tawng bak mi cu kan si ko le kan miphun nih ahohmanh i rih awk um lo. Hello, Pu Cungte, Atu hi a kan zohtu mipi vialte lungler siseh tlangpi siseh atu hi Jack Fighter in a kah i cun hmun dang ka dang zong kha tu ai hel cuahmah ko caah khan nan umnak cio in thlacamnak in rak i bawm cio hna usih timi te kha cute cu atu lio kan dirhmun te ah thlacamnak a herh tuk hringhran timi te kha donghnak ah tawite van chim ta ka duh le si. Kai lawm. Si. Si tunai Pu Cung Tuai nih a van thanhmi kha a kenkip lo ah bom an van thlak cuahmah ko. Siang Pathian nih a kan ven lai. Teinak cu kanmah ta si ko lai. Asiahcun thaizan lei zong lungtho tein kan miphun dothlennak caah tuzaan a rak kan zohtu mipi vialte zong hi ka hmunhma i ton dingin kan van sawm hna. Program atu hnak in a ṭha deuh kho chungin sersiam kan i zuam lai. A herhmi theih le hngalh ding bia le hla kan hawl lai i a si khawh chungin thaizan ah hika hmunhma rak chuak ṭhan u ti kha donghnak bik ah biacah ka van in duh ta hna mi si. Tuzaan cu biakku nih Alpha le Omega a hramthok a donghnak tla kan kawm piak lai. Hello, Pu Mawi, kai lawm tuk keimah a donghnak cem na van ka thiah le vei ah siseh law a caan a van rauh cang caah khan kan van chim thluahmah ko la le tuzan i Varung tlang rak kan aupitu ka zawn hing ka ṭa ka u Van Hlei Thang cungah siseh cun a kan chuah takmi ka pa cung zongah khan lunglawmnak tampi kan nei timi te kha hmaisa van chim kan duh le cunin ngaihchia chawva tuzan cu tam tuk bak nam van kan thawh le nam van thawh le nan ngaihchia chawva kha kan lawm tuk hringhran le tuzan bantukin thaizan zongah khan aho poah kha rak chuah cio kutput cio he kan rak chuak ṭhan rih hna usih timi te zong kha kan van in nawl ṭhan hna. Cun tuzan hi arfi bor bak tam tuk bak nam vun kan pek tam tuk bak kha si nam vun kan pek le kan lawmhnak kha van sang khun le siseh law thaizan zongah khan mipi kan i tong ṭhan hna la dih dongh tiang te kan zohtu vialte nan zapi te cu kan i lawm tuk le thlacam in pakhat le pakhat rak i bawm rih ko hna usih law timi tein kan donghter la le kan orhlei kut kan thlir hna la le bye bye kan i tuah hna lai le mangṭha dih u kan i lawm tuk mipi vialte zong mangṭha dih hna u chun ṭha dih hna u law. Bye bye. Bye.